Katundu kujula mafuta kukwea gharama ya figa. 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 Katundu kujula Tikulandireni kuchokera kuno kuma Center Ground Munzinda Walilongwe kumene chipani cha People's Development Party PDP chikukhazikitsa chipani chimenechi, ndipo mtsogoleri wa chipani chimenechi mukakumbukira bwino lino ndi Kondwani Nankhumwa amene anali ku chipani cha DPP zaka zapitazo, koma kuyambira pa January 20 pamene anachosa mu chipani chimenechi iwo ndithu anakhala myezi ingapo ndi kulengeza ku mtundu wa Malawi kuti tsopano akukhazikitsa chipani chawo chimene azichitcha People's Development Party kuyambira mwezi wa April. Chilengezereni zimenezi lero kumasintha ndi kumene akukhazikitsa chipani chimenechi. Pa Chingerezi tinene kuti official launch ya chipani chimenechi cha PDP. Ine ndileya malekano ndi amene ndafotokozera kuti ayi pano chimene chikuchitika ndi kukhazikitsa chipani chimenechi cha PDP. Ndemmene mukuonera kuti ayi pamalo pano pabwera anthu ochuluka ndithu, ndipo kulilongwe tsiku la lero kwacha ndithu kwa kamphepo choncho
moti dzuwa likungoonekapo ndi apo koma anthube afika pamalo ano. Nthawi ina iliyonse msonkhano umenewu ukhale ndithu ukuyamba, kukhazikitsa kwa chipani kumeneku ukhale ndithu ukuyamba. Komabe titamva zambiri kuchokera kwa Director of Women achipani chimenechi kuti angotifotokozera pang'ono kuti tsiku la lero amalawi ayembekezere zotani. Ine ndileya malekano ndikulanthireni mayi. Pamayambiriro tangoawuzana Malawi zina komanso udindo wanu ku chipani chimenechi. Pamayambiriro tangoawuzana Malawi zina komanso udindo wanu ku chipani chimenechi. Ine ndine Joyce Chikukula, Director wa mayi kuchokera kumpoto. Lero Malawi ayembekezere zotani. Amalawi ayembekezere kusintha kwa dziko lino Nankhumwa akazakhala pampando. Azapanga dziko lino kukhala lokomera wina aliyense. Mwina Malawi ndodabwa kuti tikamakambasa PDP ndi chani makamaka chipani chimenechi ngoja zake ndi zotani. Tikamati PDP, People's Development Party, chimenecho chimayimira umodzi, kulimbikira pa ntchito ni chakudya chokwanira. Mwina chipani chimenechi chikusiyana bwanji ndi chipani cha DPP? Anthu atha kudabwa kuti akaona makaka akufanana ndi makaka a chipani cha DPP, akaonanso ngodya zina zikufanana napo ndi za chipani cha DPP. Zikusiyana kwambiri chifukwa chipani chathuchi president wathu wachikondi wokonda wina aliyense opanda sankho ndiye mfundo zake zayima kupotukula Malawi. Sakufuna kuzilemeresa yeyokha koma akufuna Malawi aliyense ave kukoma, adziwe kuti dziko lino la wina aliyense Malawi adziwe kukoma kuti dziko ili ni langa. Ndiye zimene akulimbikira Nankhumwa, akufuna atipangire ife Malawi. Mwina lelolo tiyembekezere kuti kukhala kuchitika zotani kupatulapo kungokhazikitsa chipani chimenechi. Lero tikuyamba kukhazikitsa chipani cha PDP. Ndiye kuti fundo zake zonse zima mmene chipani chake angayendesere. Tidziwa lero fundo zake kuti chipani cha PDP achiyendesa bwanji, ndipo ife ndife wokonzeka kugwira naye ntchito Nankhumwa molimba mtima, mosabwerera mbuyo. Ife ni Nankhumwa khete. Mwina ngodya zanu ngati a PDP mbali ya amayi ndi zotani? Mbali ya amayi, Nankhumwa akufuna kulimbikitsa ife azimayi kuti tikhale wodziyimira patokha, tisamadikire abambo, koma mzimayi aliyense azikhala wotakataka, kuti abambo nawo sakamakhala azidziwa kuti nili ni munthu kunyumba amene amandithandiza pa ntchito zanga. Chifukwa kusamala banja si mzibambo yokha, koma mzimayiso ni ntchito yake kusamala banja lake. Ndiye Nankhumwa fundo zake zayima pamenepo zoti ife azimayi tizikhale wodziyimira patokha. Ndathokoza kwambiri. Timamva ndithu kuchokera kwa National Organizing Secretary Abesi Chirambo achipani chimenechi cha PDP. Mmene mukumvera kuti ayi pano ndithu pakuchitika zambiri, oyimbanso nawo alipo mpano, koma posayida pompa tikhalenso tikucheza ndi mneneri wa chipani chimenechi cha PDP. Zonsezi zikuchitika kuchokera kuno ku Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani yake tenda kuti sichina komano lero akukhazikitsa chipani chimenechi cha PDP, chipani chimene mtsogoleri wake pakadali pano ndi Akondwani Nankhumwa, ndipo akhala akulengeza mbuyomo kuti ayi akhalanso akuchitiriza msonkhano waukulu kusankha maudindo osiyanasiyana a anthu mu chipani chimenechi makamaka mu mwezi wa August. Ndi apa ndilinso ndi ena amene tikhale tikuteza nawo. Takulandirani. Sikomo kwambiri. Komatu nkhope imene anthu amayiona ku afodi sukhala bwanji.
ine ngope yanga simnaione kwa Ford. Ine am the former advisor to Bingwa Mtalika on NGOs and civil society. Ndichaona kuti zinthu pena pake sizikuyenda bwino. Ndinalolera kuti ndikhale kaye pasi. Kwa Ford ngati mnandoona ndinangochezako koma mtima wa ine inunso mmaziwa from the beginning. Kondwani Nanguma was my colleague from the beginning of the party of DPP. Now I'm the National Organizing Secretary for PDP. Yeah, sure. Inu chimene chakukopa mtima kuti mubwere ku PDP ndichani? Ineyo chimene chandikopa mtima kuti ndibwere ku PDP ndaona kuti zipani zikubwera koma fundo zawo sizikuthandiza Amalawi. Amalawi panopo zimene akuyembekezera president amene angakumane ndi zosowa zawo. Zosowa zawo ndi Amalawi ndi zambiri. Koma andale ambiri amene akubwera auziganizira za iwowo osatizana. Ndiye ndaona kuti Kondwani Nanguma ali ndi mtima woganizira Amalawi. Kondwani Nanguma ndi munthu wachifundo amene anayamba kuthandiza anthu asanakhale olopa mpando wina uliwonse. Olokwawo kumulanja ukamayenda akuti ndi mwana wachifundo wodekha. Ndiye ife tasankha kuti mwina tikhaleko ndi president wodekha wabwino wachifundo. Zikusiyana kutali-tali. Ku DPP ndale zawo zinali zopondana-pondana, zokankhana-kankhana, zomvera munthu mmodzi. Koma ku PDP president wathu Dr. Kondwani Nanguma akufuna mphamvu zizichoka kwa anthu zizipita ku mtunda. Koma DPP amafuna mphamvu zizichoka ku mtunda zizibwera pansi. Ndiye kusiyana kwake. Tikaona hoja zanu zimene mukufotokozapa security, unity, hard work, mwina ndi hoja zimene zachilendo kwa Malawi. Inuyo muchita bwanji zosiyana zipani zonse ngati a PDP? Chipani cha PDP chimatiphunzitsa munthu aziziyimira payekha, asakhale waulesi. Ndikukumbuseni inuyo mmene munkandiona ineyo nthawi imene ija munkazi woti mundionaso choncho. It's because of hard work. Ndi chifukwa cha unity. Chifukwa choti munthu ukakhala usakhale ndi mangawa ndi anthu umakhala bwinobwino. Iwe ndine chitayenda apa zingoti amalipesa chilambo ndi aka mwina ndi management koma aika. Lero Amalawi ayembekezere zotani? Amalawi ayembekezere kuti kumvotera Dr. Kondwani Nanguma 2025 dziko ili lisintha libwerera pa Bingu paja, libwerera pa Kamuzu paja. Koma kapanda kuvotera Kondwani Nanguma tizivutikabe mmene tuvutikira. Tikuyambikeni kwambiri. Zikomo kwambiri kwacheteza nasi. Zikomo mayi wanga. Amene ndi Besa Chirambo, Organizing Secretary a chipani chimenechi cha PDP. Ndanena kale kuti pano chimene chikuchitika pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe ndi kukhazikitsidwa pa Chingerezi official launch ya chipani chimenechi cha PDP. Kutsatira pomwe a Kondwani Nanguma analengeza kuti ayambisa chipani chawo mu mwezi uja wa April adawachosa ku chipani cha DPP mu mwezi wa January. Nthawi iliyonse a Kondwani Nanguma akhale ndithu akutulukira pamalo pano. Anton, ndikuita nawo pompano. Kawino ndaina na chopa. Chopa kuchokera komwe. Kumulanje. Chopa. Amayi ndiye bombo. Anyamata ndiye sungwana. Ndaina liyonse. Olemekezeka Dr. Kondwani Nanguma. Amene ali president wa chipani chokondeka cha PDP. Akalafika malowani. Tose. Amene ndikumpa kuseli kwa sanja tichokeko. A security. Achiyamata. A PDP. Totalina aliyese kuseli kwa sanja. Apita kutsogolo. Aliyese kuseli kwa sanja. Asakhaleko. Tipite kutsogolo. Hawino. Tabate mpata achopa. Pamene chopa libalo. My Young Eagles.
Satieni kuseu. Matenda. Satieni kuseu. Pamene tikudikira choba nkhanga tifike pamalo pano. Choba mbwalo. Sanga chopa. Choba pamene likubero. Timbeleso poem kuchokera kwa Joyce. Choba ikacha poem kuchokera kwa Joyce. Choba mbwalo. Anakumano wakelani uno masitaka. Utobole ndoma kuilani mwimulilele uno. Ela kilotaka ela elomwe. Tekina bada kilote jijewawi aliyete mpalipa. Ukamafusa zika mike Tukutokozana. Anthu sakumamva. Abwera kumasinta anakumwa abwera anakumwa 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 abwera kumasinta anakumwa anakumwa Ngojoga chopa. Mzinda wa Lilongwe kumene akondwa Nankhumwa akukhazikitsa chipani chawo cha People's Development Party PDP. Apa ndili ndi a Amos Mwenye amene ali a Treasurer General a chipani chimenechi. Takulandirani a Treasurer General. Tathokoza kwambiri. Takulandirani ndifeyo. Tathokoza kwambiri. Tiyembekezere zotani tsiku la lero. Kunoko timuyembekezere zabwino kwambiri. Chifukwaso ubunoke makamera muli nawo akuona pena palipose. Ndipo tumboni pene waonekera kuti Nankhumwa sanabwere ndi kugawa maswiti. Ndikudabwa kuti pano pakutuluka maudindo osiyanasiyana, Treasurer General, Organizing Secretary, moti chipani chimene mukukhazikitsa muli ndi ngodya zonse, maudindo onse alipo kale. Maudindo amene tikunenawa tinganeza kuti padakali pano pandogwirizira mainstream okaoka. Chifukwa tikuyembekezeranso khala ndi convention miyezi imene kuya kutsogolo iyi. Ndiye komanso tinganeza kuti structure imene dayipanga ifeyo APDB tayambira pa area ko Suwesi district pakana region pana NCC. Chifukwa mukuoneza kuti china chilichonse chili mmake within masiku ochepa. Inu ngodya zanu zachitukuko zagonera pati a PDP. Ngodya zathu zachitukuko I think nkhani imene ndisankhe ineyo muimvera pompano pomwe a president athu amene atakhale akutambasula kuti PDP ndi chani. PDP yabwera kusatani pa dziko la Malawi lino. Chisanzo chake chifukwa choti mwayiona PDP anthu ambiri zipani zosiyanasiyana amayembekezera kwapanga ku stronghold yawo imene akuchokera. Koma maona TPP yapanga pa central region kusonyeza kuti chipanichi chabwino aliyense m'Malawi. Tikamakamba zoyendesa chipani si chinthu chophweka, akuti chipani chimafuna ndalama zochuluka. Ngati inu munthu amene mukunyamula chithumba cha chipani chimenechi, amene akuthandiza chipani chimenechi ndi ndani kuti zinthu zitheke motere, athandiza ndi ndani? Palibe amene akuthandiza wina aliyense chipanichi. Ndi anthu oti tinganene kuti palibe amene wathandiza. Famuna kazi muna alipo amene wathandiza munakaona pali alliance kapena maflaga azipani zina. Zimene zapanga pano china chilichonse chimene chapanga ndi PDP. Timafuna tidziwe kuti ku DPP ku PDP akuthandizako ndi ndani? Palibe wina aliyense amene akuthandiza. Ndankha kale. Kuchokera kuti ndalama zimene mukuyendetsera chipani chimenechi? Zikuchokera ku chipani cha PDP. Sichikuchokeranso chipani china chilichonse. Ndani ali ku chipani amene akuthandiza chipani? Mamemba a PDP amene akuthandiza chipani. Ainake a PDP amene akuthandiza chipanichi. Ndiyankhe modelo nditi. Moti inu ngati Treasurer General sunga chithumba cha chipani chimenechi mutautuza kuti ndi mamembala amene achita izi tikuziona pa masintha pano? Iyayi. Tangonena kuti chipanichi kuti chifike pamene chafikiramo ndi mamembala sa chipani chimene chocho. Chifukwa chake mukuona mmene kuimbira anthu mmene lili pano. Nde zothandizazi munamuzisiye ukoko. Tabwera kuzamanga Malawi. Munatifotokozera kuti makamera akuona padzadza anthu pano
achipani ali ndi chisimo chokuti mwina pakamachitika msonkhano otere kunyamula anthu madera osiyanasiyana. PDP tinene zokuti anthu amene ali pano mwatenga madera osiyanasiyana potengera kuti lero ndi tsiku lokhazikitsa chipani. Mafusa fuso labwino kwambiri ifeyo PDP yabwera kuzasintha zinthu. Imakhala launch zipani zambiri zimatenga dziko lonse la Malawi. Koma PDP yatenga Central Region yokha. Mmene tapangira panopa pamene kwazazira panopa ndi chimozimozi tikachoka pano tipita ku Eastern Region. Sakapezekaso ochokera kuna kuliko sayi. Tikachoka ku Eastern Region fati ndi zigawo 7 za chipani za PDP. Mmene tapangira munomo tendaso zigawo zonse 7 za PDP. Koma sitinatenge munthu ochokera boma lina lililonse. Mwinaso muone fakuna kaza tatenga anthu ochokera boma nese munakaona mabasa nakazazako ndi anthu akuchikonda chipani ena angoyenda ena angochoka kusasika padakali pano ndikuyange ndi modelo ndi Nathokoza kwambiri Treasure Cheno. zikomo kwambiri. Tangoti simikizirani pachamwati chipani chimenechi akuthandiza ndi ndalama ndi ndani. Akuthandiza ndi mamemba achipani kuchikonda chipani cha PDP. Ndakuyamikani kwambiri Amos Mwenye. Zikomo. Amenewa ndi Amos Mwenye Treasure Cheno wa chipani chimenechi cha PDP. People's Development Party. Ndendi kunenenso mongobwereza kuti chipani chimenechi chinalengezedwa mu April chaka chino cha 2024. Ndipo pakadali pano mtsogoleri wa chipani chimenechi ndi Akondwani Nankhumwa amene anali ku chipani cha DPP. Koma iwowa anawachotsa ku chipani chimenechi mu mwezi wa Januwale chaka chino. Ndipo sachidapomba akhala ndithu akutulukira pa malo ano. chikutera malo ano. Samba maliri chilimbwalo. ngati a chipani cha PDP takonzekera mokwanira. Leya launching ina iliyonse ya chipani imayambira panopa pa masintha. Ndemveso a chipani cha PDP tinanyona cha nzeru kuti tiyambireso pano pa masintha. Tikachoka pano leya tikupita ku north. Tikachoka ku north tikupita ku south.
tikachoka ku south tikupita ku eastern region koseko tufuna tikhazikise chipanichi launching yokhazikika chipani chathu cha PTV. Inu ndi director of logistics. Ma logistics mukhale mukwayendetsa motani. Apa treasure natuza zokuti mamembala ndi amene akuthandiza chipani chimenechi ndi ndalama. Muli ndalama zokwanira kuti mukwanitsa chaka chimene chasalachi kuyenda pena paliponse kudziwitsa anthu za chipani chimenechi. Leya tiziyamika kumwamba kuli Mulungu. Ife mtsogoleri wathu ndodekha, ndopemphera, ndoleza mtima, ndalama zipezeka, ndalama zilipo. Tomwefe mamembala ukhoza kuona kuti mwambo uwu ndifeyo mamembala achipanichi amene tidakhala pamodzi ndikusonkherana ndalama ndikupanga chinthu chikuti chikhale mmene chililimu. Palibe chipani china chimene chikuthandizani ngati a PDP. Ifeyo palibe. Dr. Nankhumwa amene ali president wathu ndi Chomba Nkhanga. Iyeyo sitingamuyankhulire kumbali imene yoyo akwenera kuyankhula ndi abwana athuwo zomwe kwambiri. Mwaithawa. Asinathawe Leya. Si director of Leya sinathawa. Logistics social. Ma logistics social bwino sindikuthawa. Koma yoyo ndi mbali yoti ndiyakhira abwana athu zimene akutibweresera panopa. Leya kuti ndiyankhule zambiri ndekuti ndiyankhulaso zoti abwana akhoza kwa zimene afuna kuwapasira Amalawi. Ndezinazo Leya tasungira abwana athu ayankhule pano. Kwangosala mwezi umodzi kuti muchitise convention imene mukunena kuti mukhale mukuchititsa inu achipani cha PDP. Tiyembekezere zotani ku convention imene ikubwera kutsogolo. Pa zipani zonse zimene zili mdziko muno chipani cha PDP chapereka ufulu kwa membala wina aliyense amene afuna kukapikisana nawo ku convention. Palibe zongozuka lero kuti iwe ndakusankha ngakhale pakuti muchipani cha PDP chabwera ndi zake za nyuwani. Ukhoza kuona Leya muli ngodya zitatu, umodzi chokudya chokwanira, kuyimbika ntchito. Nde iweyo Leya mmene zilili panopa uyembekezere kunena kuti ku convention kukasankhidwa atsogoleri oyenerera osakhala kungonena kuti iwe khalapa. Ku chipani cha PDP zimene zokulibe. Ndikuyamikeni kwambiri a Diana Solomon, Director of Logistics. Zikuchitika zonsezi pano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe kumene chipani cha PDP chikukhazikitsa officially launching the party. Posachedwa pomwe mtsogoleri wa chipani chimenechi akondwani Nankhumwa akhale akufika pamalo pano. Ndinene kuti lero ku Lilongwe kwacha ndithu mwa mphepo choncho dzuwa likuonekera mkati mwa mitambo. Anthu nawo afika ndithu pamalo pano mene imati 12 koloko anthu anali ndithu atayamba kale kufika pamalo ano. Koma apa tichenzenso ndi atsogoleri ena akuchipani chimenechi cha PDP. Takulandirani atsogoleri. Zikomo kwambiri. Amalawi akudziweni. Ine ndi Rodzi Msonkho amene ndili ogwirizira udindo wa mneneri wa chipani chimenechi. Pamambiri tatifotokozereni kuti kodi chipani chimenechi chinayamba motani anthu adziwe kambiri pang'ono ka chipani chimenechi cha PDP. Ndakhala ndikufuna kunena kuti chipani chimenechi chinayamba ndi Amalawi amene anakhala pansi nkuona kuti kuyenera kukhala ndi chipani chimene chikulunjika pa Amalawiwo. Ndikukhulupirira kunena kuti inuyo mukuchitira umboni zizochitika pano kunena kuti Amalawi enu akewo ndi amene asonkhana pano lero kufuna kukhazikitsa chipani chawo chimene anachiyambitsa okha. President athu olemekezeka Nankhumwa munthu amene anavomera kuyitana kwa anthu amenewa kuti atsogolere ngati president wa chipani chimenechi zomwe zikuchitika pano ndiye chiyambire chipani cha PDP. Mukuti chipani chimenechi chinayambitsidwa ndi anyake Amalawi, koma ena kunjako akaona ngati chipanichi chinayamba ndi anthu okhumudwa, anthu adyera ena amene anachoka ku chipani cha DPP. Inu mukhoza kwanga koma nkhope zomwe muziona pano sizokhumudwa. Mudziwa anthu amatha kuyankha amene angayankhulire, amatha kuganiza amene angaganizire, sitingathe kuwaletsa kuganiza choncho. Koma ndinena kuti nkhope muziona pano sizokhumudwa. Zakhumudwa chifukwa chani? Akhala pansi apanga chisankho tiyambe chipani. Chipani chayambika masiku ochepa chimene muchionachi. Akuyenera kukhumudwa amene kukhala anthu osangalala. Ndi anthu okondwera amene ali pano.
lero tiyembekezere zotani amalawi kuchokera ku People's Development Party? Amalawi ayembekezere kumva zenizeni zokhudza chipani chimenechi. Chilembetseni chipani chimenechi. Sipanachitika msonkhano uliwonse wonga uwu. Kunangochitika unveiling ya chipani. Zimene apanga president. Kana ikatheka kochepa. Komano launch ngati akhala president akufotokoza. Mafunso amene mukufunsa kuti chifukwa chani PDP? Tikukhulupirira chani? Kusanamira zathu ndi chani? Atambasula zonsezo. Lero tsiku limene Amalawi aone direction ya chipani cha PDP. Mene ndimafika pamalo pano anthu ena amadabwa kuti pakungooneka blue tikamakamba za zina zikuoneka ngati zochitika zake zikufanana nako ndi za ku DPP. Mukhoza kuyankhula zotani kalala blue wa ku DPP dzina la chipani likumkerankeranso ku DPP chifukwa chani? Mukaona maina a chipani ino aleya malekano mwakhala kumalawi kuno for a long time. You've been a journalist for a long time. Mukudziona kuti nkhani yokhudza maina a chipani wakhala kuti zipani zofana na maina si DPP ndi PDP yokha ayi. Komanso ndimafuna ndene kunena kuti blue mukamuona ndi mtundu umene ulipo unalipo udzakhalapo. Chipani ngati ichi chinalembetsa pefena kuti tinakwanisa zonse zofunikira zoyenera kuti chipani chikhale mpaka tinafika polembetsedwa. Kulembetsedwako kutanthauza kunena kuti tinakwanisa zimene malamulo amafuna. Choncho atakhuza kuyankhula mmene angayankhulire mmene angaganizirire, koma ichi ndi chipani chimene sichikufanana ndi chipani china chilichonse. Chifukwa chonena kuti zakhati zikufanana ndi chipani china sichikanalembetsedwa. Akananena kuti chilipo kale chipani chimenecho. PDP sinakhalepo kumalawi kuno. Yoyamba ndi iyi. Chifukwa kanalembetsedwa ngati chipani. Modi anthu samasokonekera patali akaona blue ndikuonanso PDP samasokonekera. Sizingatheke asokonekera bwanji. Pa nsalu yathu pali olemekezeka Nankhumwa. Pa nsalu yathu pali Chiwomba Nkhanga. Zilinso kuti zimenezi sangasokonekere. Tuli chipani ichi chenu ake ndi awawa. Mwini wa chinthu sangasokoneze utakhala usiku. Sangasokoneze. Zikukhala bwanji kuti chilengezereni za chipani chimenechi mu April kufika tsiku la lero koma mwakwanitsa kukhala ndi maudindo onse oyenereka mu chipani chimenechi? Mulibe maina maudindo onse. Maudindo amene mukuwamvawa ndi ogwirizira ndipo ndi ochepa. Mu chipani umu muli maudindo opitirira 50, almost 58. Onsewo kulibe. Pali maudindo ochepa chabe amene tilimo koma mogwirizira. Chipani ichi mumvasa president akufotokoza kutsogolo kuti khala ndi convention. Convention imene ndimene kukakhale maudindo ena onse kuti anthu akasankhe akhale maudindo mmene momo. Maudindo kapena mwina maudindo akati amene mukamba kuti onse akwana. Kulibe maudindo. Ndi ochepa chabe ongogwirizira ine. Kugwirizira kubwera anthu amene achite kampeni akawina ku convention atenga mpando. Ngakhale president umene amene akufuna abwere achite kampeni ku convention akamusankha anthu akhala president wachipani. Modi angalole mtsogoleri wa pano kuti wina abwere ndi kwa challenge ku convention? Anani akala president pa 2 May mene amachita aniveo chipani chimene chonena kuti kukubwera convention aliyense amene akufuna udindo sikuti wakhala ndi mphamvu yongomutenga munthu kuti ndiwika apo. Amene akufuna udindo apita akumane ndi ma delegates amene azabwera ku convention iko akachite kampeni. Amene wakamusankha pamene akufunawo akhala pa udindo umenewo kuphatikizapo wa president iwo ananena okha olemekezeka Nankhumwa. Choncho palibe chimene chingasinthe ngati alipo anthu amene akufuna abwere poyera udindo umene uliwonse umene akufuna adzapikisana nawo. Lero sinanga ndi tsiku limene mukhazikitsa chipani ichi ndeti mafuna mafunso onse amene amalawi akhala nawo ali kunjawo lero ayankhidwe. Pa logo yanu ya chipani pakuoneka Chiwomba Nkhanga. Si Chiwomba Nkhanga chimenechi. Mwina Chiwomba Nkhangachi chikutanthauzani? Mayankho amene muli nawo ayankhe ndi a president. Chifukwa lero ndi tsiku lawo loti akhazikitse chipani chimenechi. Ndiye mafunso ena muwasunga kuti mumvetse naye ayankhule a president. Koma Chiwomba Nkhanga ndikuyankhe nena kuti Chiwomba Nkhanga ndikukhulupirira kuti pofika pano Amalawi akhala ndi nthawi yowunika kuti Chiwomba Nkhanga chimatani. Mmene timachita ndifewo chipani chimenechi a president pang'ono chabe anakambapo waye tinasankha Chiwomba Nkhanga. Mwachitsanzo Chiwomba Nkhanga moyang'ana nsanamira zathu tikukamba zolimbikira ntchito, tikukamba nkhani ya umodzi, tikukamba nkhani ya chakudya chokwanira ndi nsanamira zathu zitatu zimene zonso.
nawo chiwombankhanga mukachiona ndi mbalame imene imalimbikira kwambiri, ndi mbalame imene silola kutenga chinthu mopheka, chinthu chimene chafa chokha ngakhale ili chonena kuti nchakudya chake. Mbalame yachiwombankhanga sidya, imafuna ikasake yokha ile yokha ndiye kuti imakhala ndi comfortable. Mbalame yachiwombankhanga sikhulupirira kuuluka pansi, imapita kutali kwambiri. Mbalame yachiwombankhanga imaona patali kwambiri, vision. Chocho zonsezo tikaziunikira zilipo mu chipani chimenechi, komanso mutsogoleri wa chipani chimenechi pansi pa olemekezeka Dr. Kondwani Nankhumwa. Lelo amalawi mwina akufunsa kuti ngodya zanu ngati za PDP zagwera pati, zayimira pati, zikusiyana bwanji ndi zipani zonse zopitirira 15 zimene zilimo muno m'Malawi? Mapillars athu ndi atatu: food security, unity, umodzi umenewo, komanso kulimbikira ntchito, hard work. Ndikukhulupirira kuti zinthu ngati zizi zikuzifotokoza zokha chimene tikukamba. Tikanena nkhani yolimbikira ntchito sikuti ngafune kuti tichitambasulenso anthu amalala kudziwa. Tikakamba nkhani ya unity, umodzi, tikufuna kuti umodzi wake ukhale weniweni. Mukudziwa nena kuti zipani zimatha kubwera ndikumalengeza nkhani yokhudza umodzi, komano zikafika nthawi kuti mwina zili ndi mphamvu, amalawi amatha kumanena kuti umodzi palibe. Tikuona kuti mwina anthu aka ochepa ndi amene mwina akupindula zimakambidwa zimene zonse, koma timanena kuti tikufuna umodzi wake ukhale weniweni. Amalawi atsimikize kunena kuti kumalawi kulidi umodzi, ndimene tikubweza ifeyo ngati chipani cha PDP. Mukuoneka kuti mukubwera ndi moto ndithu, koma kunjaku ndinafunsanso a Treasurer General kuti kuyendetsa chipani si chinthu chamasewera, kuchititsa msonkhano waukulu chonchi pamalo nkumaoneka chonchi, kubwera phandi chonchi si chinthu chamasewera. Amene akuthandiza chipani chimenechi cha PDP ndi ndani? Ndinakusani payamba paja kunena kuti chipani chinayamba ndi anthuwo amene amayamba chipanichi anali ndi khumbo. Soka pamene pali khumbo pamakhala njira. Ndi anthu omwewo amene ayendetsa chipani chimene kufika pano. Choncho ndinafuna kusapo nthawi inake kunena kuti chipani ndi chabwera, chilichonse chokhudza chipani chichitika. Misonkhano ngati imwe ikuchitika, convention tikukambayo ichitika, chifukwa anthu amadziwa amene amayamba chipani chinena kuti chipani chikachiyamba pamafunika zinthu monga izi zomwe zikuchitikazi. Ndalama zichokera kwa anthu ake omwe amene mukuwaonawo. Anthu kunjaku akumafotokozanso kuti iyayi chipani chimenechi changobwera kuzasokoneza mwina mavoti a chisankho cha 2025 a DPP kumweraku, koma chipani cha MCP ndi chimene chikuthandizira chipani chimenechi. Pamene mukuchikhazikitsa lero, anthu agwire zotani? Nkhani imeneyi yokhudza chipani cha MCP kuthandiza PDP sitimayimvetsa. Fanana kuti zipani zimene mukamba zinthu zosiyana, zili ndi utsogoleri wake osiyana. Inu pano mwaona makaka MCP palibe makaka MCP, komanso mwakamba nkhani yosokoneza. Ndimanena kuti muone mmene Malawi alandirira chipani chimenechi. Mwakamba kuti tabwera ndi moto, tabwera ndi moto, mukuona mmene zili lero pano, si chinthu chapafupi. Soniza kuti Malawi achilandira chinthuchi, amachifuna chinthucho. Choncho chinthu choti chabwera kuzasokoneza sichakhaye ndi sapoti ngati iyi. Ichi chabwera kuzakonza ichi, sikusokoneza iyayi. Chipani cha PDP chabwera kudzakonza zinthu, nditero. Modi mwabwera kuzakhala ndithu ku Malawi? Inu mmene mukuonera mutabwera kusacheza, mungamverero lina kuti mwina mmene zili pano mmawa chipani chake sizingatheke. Chongoyenera kuti chilemekeze Malawi amene akutipasa sapotiwa, tiyende nawo, ambiri abwere, chikhale mchipanimu, chikhalapo mpaka kalekale. Kukhazikika kwa chipani ndi malingaso. Chipanicho chili ndi maofesi ake mu zigawo zonse za dziko. Inu chipani chimenechi cha PDP pakadali pano chili ndi maofesi malo ati ndi ati mdziko? Maofesi alipo onse oyenerera. Chifukwa chipani mukaona kuti ma structures alipo, pali maudindo ngati ndi constituency governor amene ali ndi ofesi yake. Kumeneko kuderako constituency imeneyoyo regional governor ali ndi ofesi yake ya region.
mpaka na kufika pa national level. Zimene zonsezo zilipo. Choncho amene mukuoneramu si anthu amene angodzuka opanda direction ali nayo, ali pa phata amene akuchokera, ali ndi maofesi onsewa. Choncho limene ngakuyankhire. De pomalizira mwina anthu nkumafunsa kuti ayi Malawi muno muli zipani zambirimbiri. Inu chakupangisani kuti mubwere ndi chipani chanu ndi chani mu dziko lino? Zipani zili kuti? Zipani ku Malawi zilipo komano mpapepala. Mwene yanjiji chifena kuti chipani chikabwera chimafunika chizioneka chonchi. Zipani zeze muzichulazo zimangomveka mayina komano sikuti munganene kuti zili kuti. Maofisi za maofisi hapa, maofisi awo ali kuti. Zimene suti zinganeneka. Koma tunena kuti tachikulu kunena kuti chipani cha PDP sichikuyang'anira kuti zipani ziliko zingati. Inu mukudziwa kuti ndi ufulu wanu. Olo mutafuna inu lero kuti muyambe chipani chanu mutha kuyamba. Mwakwanisa zimene zikufunikirazo. Ndondomeko yonse akupasani certificate kukhala ndi chipani. Sipakakhale kulembera na malire kuti poti pali zipani zina kuti anthu asiye kupanga ufulu umene ali nawo wolembesa chipani. Sizingayende choncho. Chipani chichabwera anthu achilandira mchachikulu chipani chaching'ono ichi. Choncho zinazo kali ziliko ife sitikuzikhuza. Tikuyang'ana maso athu pa chipani cha PDP kupita nacho kutsogolo. Ngati mneneri wa chipani chimenechi ku dziko kuno Malawi akudandaula nkhani yakukwera mitengo kwa zinthu kuti chuma mwina sichikuyenda bwino, njala ndi zina zotero. Inu chipani chanu chili ndi mfundo zotani kukonza mavuto amene Malawi akutchula? Mavuto amenewo tikuwadziwa ndipo akonzedwa, koma ndimafuna ndinene kuti lero tsiku limene president akufuna ayankhule ndipo ali ndi mfundo zambiri. Ndiye pano nkayamba kutambasula izi ndi GWM zimene akufuna ayankhulezi. Nthawi yasala pang'ono chabe kuti president afike pano ayankhule ndi apatse mpata umenewo. Koma kungowonjezerapo kunena kuti chipani chimakhala ndi manifesto amenewo alipo, adzatuluka mnthawi yake. Inu mudzamva ndikuti tikuti chani pa mfundo zonsezi, kaya zachuma, kaya ndi ulimi, kaya security, achinyamata, infrastructure, zonsezo zilipo. Chipani chimenechi munachilengezera ku Southern Region, kukhazikitsa lero mukukhazikitsa pano pa Central Region chigawo chapakati. Mukuona kwanu mukuona kuti anthu akulandirani bwanji ku Central Region? Pepani mundabwerezaso kunsolo. Mukuona kuti anthu akulandirani bwanji ku Central Region? Anthu atilandira bwino kwambiri. Umboni wake ndi uwu. Mukudziwa tikapanga izizi msonkhano uwu tipitanso m'maregion ena madera osiyanasiyana. Sitiza kuti msonkhano uwu ndi wapano pa Central Region. Ndiye mukuona kuti masintha ena atamaopa kubwera pano kuti payetenga kayalukepo. Ifeyo talimba mtima kuti kupita pa masintha apo ndi apa mukuonera Central Region imeneyoyo. Ndikukhulupirira kuti yankho muli nalo inu mene Malawi atilandirira, koma ife tikuyamika kuti Central Region ndi imodzi mwa maregion amene pasipoti ituluka kwambiri, ndipo uwu ndi umboni wa chimene ndikunenachi. Ndakuyamikani kwambiri mneneri wa chipani chimenechi cha PDP. Umu ndi mmene zikukhalira pano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe, kumene chipani cha People's Development Party PDP chikukhazikitsa chipani chimenechi officially. Kulengeza koyamba kunachitika mu mwezi wa April chaka chino. Uku kukuchitika paku ndi kukhazikitsa. Kulengeza mmene ndinafotokozera mu interview muja kuti ayi kunachitikira ku chigawo chakumwera ku Southern Region, koma akukhazikitsira chigawo chapakati Central Region pano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe. Kukamba zambiri ya ground imeneyi kapena pamalo pano, zipani zosiyanasiyana zakhala ndithu zikuchita misonkhano yawo yokhazikitsa zipani pano pa Masintha. Nawonso a PDP adanachiona cha nzeru kuti ayi ulendo wawo muno Malawi asayambire pompano pa Masintha Ground. Inu musadalikire, takhala ndi pomwepo chifukwa ife a Zodiac tili konkuno kupasirani zonse zimene zikhale zikuchitika kuno.
kuyambira pomwe msonkhano wayambira mpakana pamene uthere, ndipo mukutionera pa Zodiac TV komanso pa Zodiac Online. Ine ndileya Malekano posachedwa pompa mtsogoleri wa chipani chimenechi akondwani Nangumwa akhale akufika pamalo pano. Madera chabe atifotokozera kuti ayi kuchipani kumeneku kuli maudindo osiyanasiyana amene asankha mongoyembekezera, koma mwezi wa August uno akhale akuchititsa msonkhano wawo waukulu, ndipo pa msonkhano umenewu akhale akusankha maudindo osiyanasiyana amene amayenereka kukhalako mu chipani china chilichonse. Mwezi wa August ndi umene akhale akuchititsa msonkhano wawo waukulu. Anafotokozanso mmene wachipani kuti ayi angakhale ndithu anthu amene akufuna kukapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri mu chipani chimenechi akhozanso kubwera mu August muno kudzapikisana nawo. Nafotokoza kuti akondwani Nangumwa akhala ndithu ali membala wa chipani cha DPP kwa nthawi yayitali kufikira pomwe anachosa mu chipani cha DPP mu mwezi wa Januwale chaka chino. Ndifotokoze kuti ayi mmene mukuonera pa ground pano pabwera anthu ndithu ochuluka kuzaonera kukhazikitsa kwa chipani chimenechi cha PDP. Kaweza kakenso kalero kakuoneka ndithu kuti ayi ndikomverera dzuwa kuno kulilongwe likungooneka patali mitambo. Ndikupempheni kuti musatalikire, takhalani pomwepo, ife a Zodiac tili pano kukupasirani zonse zimene zikhale zikuchitika kuno ku Masintha. Pang'ono chabe tingoona kuti kodi pamalo pano pakuchitika zotani. Mulaka Malilo agule wose tapita nukuseliku gule wangu tapita nukuseli Mulaka by public demand vinyo water. Okay, tuone gai manja vinyo kwanza ni vinyo amene Mulaka Malilo akonzekera vinyo engineering tabani kusogogo no amene abanga za sound tabani kusogogo no zoga mili Mulaka more fire vinyo water Funa kulalila utenge wa mbuye sikulina mbuye Yesu anapita kukwati ndi mayi Maria manjelelo alinkati muntu wane vinyo wanawatela mayi wanga vinyo wata anatela Maria kuuza mbuye ndaima lelo pakome kufuna kulalika utenge wa mbuye Yesu wanapita kukwati ni mayi Maria majelelo alikati atu walijivinile vinyo wanawatela mwana wanga vinyo wata anatela Maria kuuza mbuye They have no Masanja musa musi sige palibe chilipo
Sakomele sititoko mwana wanga chonde atuwa vinyo wata. Hakuyende mwandidi bedela pedu komatu vinyo wata. Kanati wasana licha kenani mukanena unali wajewa. Kanasala konkuja kumakula mbelwa kumauchila kamonzi. Atala ne masanje musafuti tsike palibe chilipo. They have no one. They have no one. Vinyo wata. There is no one. Atala ne masanje musafuti tsike palibe chilipo. Sakomendo sititoko mwana wanga chonde antu wafinyo wata. They have no one. They have no one. Vinyo wata. There is no one. Atala ne masanya musaposi tsike palibe chilipo. Sakomendo sititoko mwana wanga chonde antu wafinyo wata. Musapusi tsike palibe chilipo. Sakomendo sititoko mwana wanga chonde atu wavinyo wata. They have no wine. Vinyo wata. There is no wine. Atala ni masanja musapusi tsike palibe chilipo. Sakomelo sititoko mwana wanga chonde atuwa. Take it down. Hamai nuzigo mandile la monkulia. Maini gana gunda muri bulesite muri bulente mai kusuko marenda ankafura mama muda kutali tali mai muna yesesa mai kusuko wantu bila kuchipa tala kudi nipesa mwini. Amajida manyado amawela kamule amasili mwidiga ama sabele. Chakuja chinka futa mama kuma bema yeseta. Check it out Mlaka. Tamwambia ni manja Mlaka. Abitizabe kuimba cholengeza. Maigo vendors inose. Ma vendor nose maigo vendors nose. Mlondani che wanu alipa secondary school hapo kala ndira bwana. Ndani aliyose bwana akala kufika malowano. PTP wali. Sundu kumvaba. PTP wali. Kumpoto. Pakati. Kumela. Dr. Monana Kuma. Dr. Monana Kuma. Haiko Benas, Lono Ali Usama Sunday School. Kanda bwana. Mlaka. Another song. Check it. Amenali mulole winali esa tige. Driver wa my best kilambo abwele kutoka kuno. Driver wa my best kilambo abwele kutoka kuno driver. Tosa beti mulole tige.
driver wa my best chilambo abwere kutsogolo kuno. Ufuna debate. Akangoimba nyimbo imeneyo Mlaka Malilo. Kuti mubwele. Tikalala munachona. Mula mutabwela liko. Mula mutikuva mbili. Mwe wako yuma baba. Natuwa chilendo. Wacho muungwa. Tujana tuwa chilendo. Mubwele muzawone Malawi. Malawi lelo nasita. Mama ya Mama ya come on. Black missionaries take stage. Hawidali yose Bwana afika malowano ndilengeze ichi. Bwana akamafika amena walandile Bwana ndi anthu awa. Amfumu Abile, a Secretary General Honorable Peel, a Treasurer General, Organizing Secretary, Komaso, a Regional Governor Central Region. And family wandi amina alandile Bwana akamafika. Ndaina liyose mukangova te ndekuti Bwana akufika malowano. Black missionaries. Black missionaries. Wose amina alimulole atike. Wose amina alimulole atike. Achinyamata security katitselu inaliyesa amina alimulole. Winaliyesa amina alimulole atike. Hawina liyose Jomba Nkanga, Dr. Gondwa Nankuma akala kufika malowano. Black missionaries take stage. Awing kujokela ku courage. Kujokela ku courage. Pidani kuseu Bwana kufika. Kujokela ku courage. Bwana kufika pidani kuseu. Amolalo jokela ku Luwana. Yeah. Black missionaries. Pali amene aimira atie Tsabango tatengeni mpando abwere kutsogolo kuno abwere pasanja pano. Amene aimira atie Tsabango taimirirani amene mwaimira atie Tsabango bwere kutsogolo kuno. Atengeni mpando wao abwere kutsogolo kuno chonde. Amene aimira atie Tsabango abwere pasanja pano.
Black missionaries nthawi bwana akufika palo wano. Black missionaries. Masokunse ubana kufika marwalo.
1 2 1 2 1 2. Amenakulandira a President Dr. Konrad Nankuma and Wagendiawa, a Senior Chief Amasankawa, Amina RTA Titige, a former PA Titige, Amina Alandire, one of Maso Ayasi, a Treasurer General, Organizing Secretary, Araki Omaso, Director of Protocol. Pano mtsogoleri wa chipani cha People's Development Party akondwa Nankuma akufika pamalo ano pa Masintha Ground mumzinda wa Lilongwe pamene akukhazikitsa chipani chimenechi cha PDP. Tikufotokoza choncho kuti lero ndi tsiku limene akhale akuchikhazikitsa chipani chimenechi atalengeza mu mwezi uja wa April kuti akhazikitsa chipani chawo, ndipo iwo ananena pa tsiku limene amakhazikitsa chipani chimenechi kuti akudzayimira nawo ngati mtsogoleri pa chisankho chimene chikubwera mu chaka cha 2025. Adalengeza za chipani chimenechi lero pano pa Masintha Ground ndipo pomwe akhale akuchikhazikitsa. Mene mukuonera kumbuyo kwangaku kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi akondwa Nankuma afika pamalo ano, ndipo iwowa madipiti wawo anali njinga za moto zosiyanasiyana zimene zinayamba ndithu kulowa pamalo ano. Kenako taonanso magalimoto ena amene ali pa ndipiti wa mtsogoleri wa chipani chimenechi akondwa Nankuma. Ndiye mutha kuona ndithu chakutali kumeneko kuti akondwa Nankuma akufika pamalo ano pa Masintha Ground pamene akhale akukhazikitsa chipani chawo cha PDP. Ndipo chipani chimenechi akuti kudyasange ndi food security, kuonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira, komanso unity umene uli umodzi, kuphatikizapo hard work, akuti kulimbikitsa kuti anthu akuyendereka azilimbikira ntchito kuti zinthu ziwayendere. Ndiye akondwa Nankuma akutulukira ndithu akwera pa galimoto yawo imene ili yopanda denga, ndipo pamene akufika akuweva anthu ndithu kumaphaipisa anthu pamene akufika pamalo ano. Ndiye tikaona mmene pamalo ano palili
anthu otsatira chipani chimenechi avala makaka a chipani chimenechi a blue, ndipo salu zimene avala pali nkhope ya mtsogoleri wa chipani chimenechi Kondwani Nankhumwa. Akufika ndithu pamalo ano kuti akhazikitse chipani chimenechi chimene akuchitcha People's Development Party PDP. Mutha kuona ndithu kumeneko kwa amene mukutionera pakanema ya Zodiac komanso kutitsatira pa tsamba la Facebook kuti yayi akufika pamalo ano. Kwa iwo amene mukutimvera pa wailesi tikhoza kunena kuti yayi Kondwani Nankhumwa akufika pamalo ano atakwera galimoto yawo yopanda denga, kumene kuti pada denga loza anthu amene ali pamalo ano. Galimoto yawo ikuyenda pang'ono-pang'ono kuyandikira kutsanja kumene akhale akukhazikitsa chipani chimenechi cha People's Development Party pano pa Masintha Ground lero pa 9 June 2025. Akuoneka kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi Kondwani Nankhumwa ayimakaye pang'ono asanafike pasanja kuzungulira kuyang'ana uku ndi uku kuweva ndithu anthu. Pamene akuyendanso ayambanso kuyenda pang'ono-pang'ono galimoto yawo ndi kumabwera ndithu ku kapeti kuti akhazikitse chipani chimenechi. Anatero kuti yayi analengeza za chipani chimenechi kumwera ku Southern Region mu mwezi wa April, koma anaganiza kuti yayi azachikhazikitse chipani chimenechi pano pa Masintha Ground, ponena kuti pano ndi pamalo pamene pali mbiri ya zipani zosiyana-siyana, akuti zipani zochuluka zimene ziliko kuno ku Malawi. Malo ake amene amakhazikitsira zipani zawo ndi pano pa Masintha Ground, ndipo iwonso anaona kuti ndi chanzeru kuti ulendo wa chipani chawo chimenechi abwere pompano pa Masintha Ground kudzakhazikitsa chipani cha PDP. Makaka a chipani chimenechi ndi a blue ndi white komanso kayelo pang'ono masalu pabedeka. Kufika ndithu kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha PDP Kondwani Nankhumwa pano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe. Tikunena mobwereza kuti makamaka chimene chikuchitika mu tsiku la lero ndi kukhazikitsa chipani chimenechi kuti yayi chafika kuno ku Malawi, komanso tikhale tikumva kuti kodi ngodya za chipani chimenechi ndi zotani, nanga Malawi kunjaku ayembekezere zotani ku chipani chimenechi cha PDP. Mutha kuona ndithu kuti kumbuyoku anthu ali kalikali ali ndithu kalikiliki kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi Kondwani Nankhumwa adutse ndipo atsogolere mwambo umenewu okhazikitsa chipani kuno ku Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe.
pamalo ano pakuoneka kuti pafika anthu ochuluka ndithu kuzaonerera nawo mwambo umenewu okhazikitsa chipani cha PDP, People's Development Party. Kufika ndithu kwa Kondwani Nankhumwa, mtsogoleri wa chipani chimenechi cha People's Development Party, ndipo iwo alandiridwa ndi atsogoleri a chipani chimenechi cha PDP. Mukufotokoza kwawo akutero kuti atsogoleri amenewa maudindo amenewa ndiongogwirizira koma akhale ndithu akuchititsa msonkhano waukulu mwezi wa August kusankha maudindo osiyanasiyana. Kufika ndithu kwa mtsogoleri wa chipani cha People's Development Party Kondwani Nankhumwa, iwowa afika ndithu pamalo pano ndi amayi akunyumba kwawo amenenso ali phungu wa nyumba ya malamulo. Kufika ndithu pamalo pano pa Masintha Grounds mu mzinda wa Lilongwe kumwambo okhazikitsa chipani cha People's Development Party PDP, chipani chimene akuti ngodya zake ndi zitatu: food security, kuonetsetsa kuti mdziko muli chakudya chokwanira; unity, umodzi; komanso kulimbikira hard work. Mutha kuona ndithu kusanjako kuti kufika kwa mtsogoleri wa chipani cha PDP Kondwani Nankhumwa. Pofika tiwowa afikanso ndi anyamata achitetezo, atsikana anyamata atavala mabaleta awo a blue, amakaka a blue, ndipo pa mabaleta pawopo alembapo kuti KN, kutanthauza Kondwani Nankhumwa. Tikutero kuti pano ground mu mzinda wa Lilongwe pomwe mtsogoleri wa chipani chimenechi cha PDP akhale akukhazikitsa chipani chimenechi. Tikhale tikumva fundo makamaka za chipani chimenechi kuti kodi fundo zawo ndi zotani, nanga Malawi ayembekezere zotani kuchokera ku chipani chimenechi cha PDP. Nanga kuyambira pano pamene akhazikitse chipani chimenechi kupita mtsogolo pakhale pakuchitika zotani, nanga pamene tikulunjika ku chisankho cha 2025 kumene Malawi akakhala kuponya voti kusankha mtsogoleri wa dziko lino, tiyembekezere zotani? Kodi iwo azayima okha kapena azachita ubale ndi chipani china chake? Zonsezi akhale akutiuza pompano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe. Ndikumemeni kuti mukhale pomwepo amene mukutionera pa Zodiac TV. Kuonetsani msonkhano wonse kuyambira pano mpakana pamene zithere, komanso ino amene mukulitsatira bwino pa tsamba la mchezo la Facebook takhalani pomwepo, komanso amene mukumvera wireless number 1 mdziko lino ya Zodiac Broadcasting Station takhalani pomwepo pakadali pano mtsogoleri wa chipani chimenechi cha PDP People's Development Party Kondwani Nankhumwa akhala pansi kuti mwambo wonse uyambike. Ndikuperekeni tsopano kwa amene akuyendetsa mwambo umenewu tsiku la lero pano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe. Ndine Ntileya Malekano.
Chombakanga Chasigalilo Chimano. PTP Wali Kupata Bagabagati Kubala Dr. Kodana Kuma Chobankanga Jatsigolosera Malawi. Chobankanga Jatsigolosera Malawi. Wali. Bwana takulandirani pano pa Masinta ground. Mukamamva kuti pa Masinta pamene pamasintira zinthu bwana ndipatipo tukulu mosataya nthawi zonse zimayamba ndi pemphero. Tapemphe abusa a Monica Matic kuti apemphere kuyamba zonse nthawi ino. Tipemphere. Atate Mulungu wa mbuye wathu Yesu Khristu amenenso ndinu tate wathu, nthawi ino yakumadzulo pa tsiku losayiwalika, pa tsiku lokumbukika pamene mwana kubadwa chipani cha PDP, ndikupemphani Mulungu wathu kuti chipani ichi chikhale chobweretsa mtendere pamalo pamene pasowekere mtendere, chikhale chobweretsa umodzi pamalo pamene pasowekere umodzi, chikhale chobweretsa chiyembekezo pamalo popanda chiyembekezo, chikhale chobweretsa mayankho pamalo pamene palibepo mayankho, mu dzina la mbuye wathu Yesu Khristu. Ndikupemphera monga chipani ichi chili chipani cha chiwombankhanga, chipani ichi masomphenya ake onse muwakhazikitse ndinu Mulungu amene munalenga china chilichonse kuonjezerapo chiwombankhanga chomwecho. Zochitika za mu chipani ichi Ambuye chikhale chokhazikika, chiyambi ichi chikhale chopanda mapeto mpaka na kubwera kwanu Khristu Yesu. Chipani ichi chikhale chiyembekezo cha mtundu wa Malawi, ndipo mupereke masomphenya kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi Dr. Kondwani Nankhumwa mu dzina la Khristu Yesu. Pamene tikuyamba Mbuye ulendo ndi kuchitira umboni mu tsiku la lero kukhazikitsidwa kwa chipani ichi kuno ku chigawo chapakati, ndikupemphera kuti Mulungu ulendo umenewu mukhalemo mpaka na 2025. Chiyende mu mphamvu yanu, chikhazikike mu mphamvu yanu, chikhale mayankho ponse ponse, kumpoto, pakati, ngakhalenso kumwera. Inu mukapanda kumanga nyumba, wamanga nyumba amamanga pachabe. Mukapanda kulonda mzinda, walonda mzinda amalondera pachabe. Ngati simupezeka mu chipani, chipani icho chili pachabe. Chifukwa chake tikuyitanani madzulo ano muyende nacho chipani ichi lero ndi kunthawi zonse. Msonkhano uwu Ambuye mutsogolere ndinu, tiyambe bwino ndinu, timalizenso ndinu. Mu dzina la mbuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen. Ulilo linali pemphero kuchokera kwa busa. Ulemu kwa inuyo a president achipani chokondeka cha PDP Dr. Kondwani Nankhumwa Chobankanga. Ulemu kwa ina maya kunyumba Honorable Gertrude Nankhumwa amene MP ku Blantyre.
ulemu kwa inuyo asinyo chief Masankawa amene mayimbira ati malowano takundani. Ulemu kwa inuyo a secretary general achipani chimene chichokondeka cha PDP Bambo Pili ulemu. Ulemu kwa inuyo National Organizing Secretary Mai Best Chilambo London ulemu bwana Mai. Ulemu kwa inuyo Original Governor Mr. Peterson Chakaka ulemu wanu bwana. Mutuma Iwala ulemu kwa inuyo a National Publicity Secretary Bambo Nsonko London bwana London ulemu. Osa Iwala a treasure achipati chimene chokondeka cha PDP London ulemu wanu. Ulemu kwa inuyo a National Director of Women Mai London ulemu kumene muliko. Wali ulemu kwa inuyo RG achakaka mongana nanakale. Ulemu kwa inuyo Director of Youth Bambo Lodwell kama Zabungwe ulemu wanu. Wasa kulakulu amene muli pano a District Governor Bambo Pili ulemu wanu. Ndiye natosa kugira ntchito za boma aku constituency aku area London ulemu. Masanano bwana ntchito yanga ndiwo kwauza anthu za cholinga chimene tawere pano. Tose tawere pano cholinga ndikupanga launch chipani chokondeka cha People's Development Party chimene chagona muchakudya chochuluka komanso umodzi ndi kulimbikira ntchito kuti dziko lipite patsogolo tukulu. Amene president wake ndi olemekezeka Dr. Honorable Dr. Kondwani Nankuma. Tobe bajali ya se wali. Mosa nantau pali malonje bwana. Amene ayambe kutilonjera ndi ene ake dera lino. Amene atumidwa ndi Gogo Tsabango amene ali a Senior Chief Masankawa. Nthawi yanu Gogo mulandire bwana malo anu. Wali aliyese. Yayi zikomo kwambiri. Tipeleke ulemu komanso molemekeza kwambiri bwana wathu muli pompano Dr. Kondwani Nankuma ulemu wanu. Komanso ndakuona ni ndi amaya kunyumba zikomo kobasi mwalemekeza sonkhano mulande ulemu wanu. Ndipeleke ulemu kwa Regional Governor ndi committee yanu mulandire ulemu wanu. Komanso tikuona pompano a District Governor Moffat Pili ndi committee yanu mulandireso ulemu wanu. Tokoze kwambiri a District Governor Moffat Pili sipokugona usana ndi usiku kugulisa masomphenya achipanichi ambuyazi kudaseni kwambiri komanso mulandire ulemu wanu. Tiyambikireso pompano amayi ndi abambo amene muli pompano komanso kusogolo kuno kuli Mashado MP amene ali konkuno mulandire ulemu wanu. Mwachidule tiyandie achinyamata achipani cha PDP ulemu wanu achinyamata nonse. Zikomo kobasi zikomo. Ine bwana mawanga ndi ochepa chifukwa sonkhano wosiwanga sonkhano wanu. Tafuna kulandirani kuno kumasintha ni manja awiri. Koma mauwa antuma ndi Agogo Sabango komanso mogwizana ndi asino fumu abire. Tere ndikamayankhula pano ndikuyankhula mwa Sabango komanso mogulumizana ndi afumu abire.
Ndikuthokozeni kwambiri kuti kupanga chilonchi chipani chimapangira kuno ku Lilongwe. Punali ndi mwayi wonse kupangira kunjamba kapena kukatoto kuzuzu koma kondera kuchira muno pali ku Masintha mwatemekeza bwana mulandire ulemu wanu. Amalawi tukumbusane. Boma la Malawi kuchoka 1993 1994 tinasankha boma la matipate simomwe eti ngatukumbukira bwinobwino kulali boma chipani cha Ford chinachilandira, chipani cha UDF chinachilandira, chipani cha DPP chinachilandira, chipani cha PDP cha Malawi chilandire ni manja awiri. Zimenezo ndi zimene boma la Malawi kosi cha Malawi imayenga zimenezo kuti titena khadi zipani yosiyana. Ndikuyamikeni kwambiri bwana kondwa nankuma muli pano pa sawi zanu ndaonapo pali mawu mozi amene andigwira mtima oti umozi, which is unity. Tikanakonda ife mafumu chonde mukhale mumozi muchipadi umenemu. Chipani chini cha anthu osiyana-siyana, muli mitundu yosiyana-siyana, azipembedzo yosiyana-siyana, azikhupi yosiyana-siyana. Ngati pali kusembana maganizo chonde pakhale kukambirana monga mmene mwalembera pasopo kuti umozi. Ndipo pomaliza ndafuna ndiyamikire onse amene alipo pano. Pali mafumu pano okwana 21 amene ali pano, mafumu ozungulira. Ngati mungathe mukhoza ali musanja umo. Ngati mungathe mukhoza kuyimirira mafumu kuti bwana akuoneni ngati mungathe. Zikomo kwambiri. Mafumu 21 lisi imene ili pano zimeneyi. Kwa mwachidule bwana chipani chili chimenechi pangaliro chibwinobwino ndipo isogolereni. Tipemphe Mulungu kuti akupaseni nzeru za luntha za uzimu komanso tupira thanzi kuti ntchito mwayiyambayi muyipitirize. Zikomo bwana. Manja machifumu, manja machifumu, manja machifumu. Teto mbele manja machifumu. Uko kunali kutilandira amfumu adera lino. Nthawi ino bwana ndi apemphe a district governor Bambo Moffat Phiri kuti akulandireni bwana. Zikomo kwambiri. Manja komanso waliwali mwa Moffat Phiri kuti wali. Aliyeso inufuna ndione wali hapo. Ndione wali hapo. Wali hapo. Tikalejete. PDP wali. PDP wali. PDP wali. Nanga kumpoto wali. Nanga kumbwela wali. Nanga bakabakadi wali. Zukola Malawi wali. Dokole na kuma. Dokole na kuma. Wolemegezeka a president adakwata na kumwa. Ine mwa anthu onse ndakulandilani pano pa Masintha ground ndi manja awiri. Bwana ndifuna kutsimikizireni kuti kuno ku Central Region kuno ku Lilongwe abani pamodzi ndi district lonse a dziko la Malawi. Bwana ifeyo takulandilani tili pambuyo panu nga ndi chipani cha Bibo. Bwana ndifuna kutsimikizireni PDP wali. Bwana tidakuuzani kuti mukakwera mu mtengo wa zipatso mumachowa zipatso kuponya pasi anthu amasiwa kutola. Ndi chifukwa chake khwimbi la pano la unjikana lilipo mpano. Bwana ndikutsimikizireni wolemekezeka Secretary General pamodzi ndi timu yawo anali kugwira ntchito usiku ndi msana kupanga chipani cha PDP kuti chifika kodi kuti chifika pamene papa. Bwana ndifuna kutsimikizireni inuyo mudakhalako nduna ya agriculture. Nthawi imeneyo bwana munapereka makoponi dziko lonse la Malawi. Anthu a dziko lonse la Malawi anakhala ndi chimanga
migwalo chifukwa cha iniyo bwana. Bwana munakhalanso nduna ya maboma wang'ono. Ndi chifukwa dziko lonse la Malawi limakudziwa. Tikutsimikizireni bwana, ife ngati pano pa Central Region ndikuchipinda kwanu kwa PDP. Bwana tikupatsani aphungu a nyumba ya malamulo. Aphungu a nyumba ya malamulo tikupatsani. Ine ndi mawu amenewa ndikhale pansi msonkhano wanu bwana zoma kwambiri. PDP. PDP. Takonzeka kulandira Dr. Konankuma Baneti. Takonzeka. Ine ningopereka ulemu mwa onse ulemu afika. Koma bwana ndisanapitirize ndifuna ndidzuse Honorable Liana Tambala amene achokera Mulanje North muzokutali pano. Honorable tayimirirani mungopereka moni kwa bwana. Manja maomo. Zikomo kwambiri. Bwana zili kukoma. Ambiri ndikupasani ma 2 minutes. Pakuti chitanichi tikuchiyamba kumene sichoncho kodi. My young eagles ali bati. My women eagles ali bati. My venda eagles ali bati. Ananu onse ambela linali bati kodi. Ndikufuna RG talandilani igo watu wa dziko lino la Malawi. RG ziko. PDP wali. PDP wali. Ndikutakondwa Nankhumwa. Khanda dziko la Malawi. Ndikutakondwa Nankhumwa. Khanda dziko la Malawi. Ulemu bwana President, Right Honorable Ndikutakondwa Nankhumwa, komanso amayi amene mukhale a first lady come 2025 general election. Ulemu oyimira Asinyo Chief Tsabango ndi mafumu ena onse amene mabwera pano. Ulemu ma regional governor anzanga amene mabwera kudzalemekeza mwambo uno lero amene tili muli nafepo mpano. Ulemu ma trustees onse amene muli pano. Ulemu mwapaderadera secretary general amene muli nafe pano achipani chathu cha Nyuwani Bambo Simeon Phiri. Ma district governor nonse amene mabwera pano landirani ulemu wanu. A director amayi mchigawo chino chapakati Mai Gloria Chawinga landirani ulemu wanu. Young Eagles mnyamata wathu wa mchigawo chino chapakati Bambo Kamwazabungwe Rodwell landirani ulemu wanu. Anyamata athu amene mwachoka ku college mabwera pano landirani ulemu mwapaderadera. Anyamata athu amene ndi ma Young Eagles dziko lonse lino la Malawi landirani ulemu wanu. Ogwira ntchito mboma ena tonse amene tabwera pano landirani ulemu wanu. Bwana ulankhula kwanga kukhala kwa chidule. Ndimafuna ndinenere chonchi ndigwirizane nawo amene alankhula kale maka agogo Asinyo Chief Tsabango komanso a district governor Bambo Moffat Phiri kunena kuti mwafika pano lero mpamasintha mwalandiridwa ndi manja awiri mchigawo chino chapakati bwana. Ndimafuna ndinenenso chonchi kunena kuti chipani cha PDP ndi chipani choyamba kupanga lonchi mdziko lino la Malawi nkubwera wanthu kokapanga lonchiko ngati amene abwera panowa zikusonyeza chinthu china chake bwana. Ndimafuna ndinenenso chonchi kunena kuti chipani cha PDP ndi chipani choyamba mbiri ya dziko la Malawi lino zipani kukhala ndi ma structures onse tsiku lopanga lonchi mdziko muno ndi chipani choyamba. Ndikunena izi kuchokera pasi pa mtima amayi ndi abambo kunena kuti chipani chichikhazikitsidwe ife takhala tili pa ground usana ndi usiku kuonetsetsa kuti ma structures onse ofunikira kukhala mchipani akhalapo. Mchifukwa chake lero bwana President mauona na mtindi wa wanthu wabwera panowa. Inenso sindifuna kudzichemelera koma mukumbukire bwana ndakuwuzani kuti masintha tsiku lathu ikasintha chifukwa anthu akabwera nimati ndinene kuti ndinokhutira kuti pa masintha lero pabwera anthu. Bwana President
mundilole kuti ndingoyankhula mawu awiri atatu kunena kuti PDP sidabwera kudzangochulukitsa mayina azipani mkawindilo zipani mdziko lino ayi. PDP yabwera kudzatenga boma chisankho cha 2025. That's point number 1. PDP yabwera kudzatenga boma mu chisankho cha 2025. Ndikunena ndine chagaga. PDP wali ndimafunanso ndikutsimikizireni bwana kunena kuti amene aja ankanena kuti inu muchoke mukaambe chanu chipani aone iwowo ngati anthu angakutsateni. Inu anzathu amene mwabwera pano a media aonetseni kuti anthu atsatana nkhumwa. PDP wali ndimafuna ndinenenso mawu awa kunena kuti pali anthu wena amene mmakayika kuti chinthu chisichitheka. Lero muone kuti chinthu chija chatheka. Amalawi achilandira ndipo chimene chili pa masintha lero. Ndimafunanso nditsindike bwana president kunena kuti aliyense amene akulakalaka atakhala mdziko muno nakhala mchipani chimene chingakwanitse kuyayang'anira bwino anthu a Malawi ndiye chipani chake ndi PDP tsopano. Lero mafuna tiuzane zoona kuti ndale za ku Malawi zidafika pachabe. Ena amalakalaka Malawi ino itabwereranso padzana. Anthu mdziko muno aziyang'ana chipani chimodzi. Bwana president ndimafuna ndinene kuti ndikubwera kwa PDP sizitheka. Lero ndi tsiku lomaliza kuona anthu akusoweka zochita. Lero zochita zipezeka tizipanga ntchito za chipani cha PDP kukhazikitsa m'midzimu. PDP wali msonkhano uno siwanga ndikudziwa kuti ikhalepo nthawi yoti ife tidzapange msonkhano pano pa masintha ndi madera ena onse mdziko lino mchigawo chino chapakati tizungulire. Koma ndimafuna nditsindike motere kunena kuti bwana president monga mukudziwa kuti pena ndi pena tinathinidwa ife mchigawo chino makamaka ku nkhani ya materials kuti materials sadatibwerere mokwanira. Anthuwa mwaoneramo sadavale ndesi tikusoweka kugona tikusoweka kupeza njira zonena kuti anthu amenewa matilizo awafikire m'madera awo onse mdziko muno. Chimenecho ndi chinthu choyamba chimene ndinafuna kunena kuti tikamachoka pano ineyo nsachoke nsadalankhule. Chifukwa chake nchani ndili ndi magalimoto 6 ochokera kudedza komanso ku Nkhoma ku Mcheni ku Malingunde ku Msinja sadavale kanthu angakhale kamodzi. Zanifuta angakhalenso akumchinji. Koma anthu ali ndi chidwi nchafake pano sadachoke tili nawo pampano afuna amve mawu anu. Ndiye ine ndisangutulankhula kwakoma libwere tsiku langa la chipani limene tidzakhale pansi tidzaona kuti kodi njomba zake tichita zotani. Koma ndimafuna ndikutsindikeni kuti chisankho chili kubwerachi PDP tigoletsa ndipo tiwinanso. PDP wali ndimawu amenewa ndisangonena kuti ulankhula kwakoma olankhula pano ngambiri ineyo ndibwerere pansi pakakhala zina tiuzana. Koma ndimafuna ndikuuzeni kuti kwacha nthawi yatha pano tili pa ground sitigonanso. Zikomo kwambiri a president. PDP toyamba ndipepese bwana malo moti ndinyamule mwana wanu Kamwaza Bungwe director of youth. Ningofuna ngotama ngapereka mona sana imela ji ndikuti ndipepese Kamwaza Bungwe adoi tasapeka ni moni kaye tasapeka ni ka 2 minutes moni kwa bwana akoneni. Moni kwa bwana akoneni ka 2 minutes kuti bwana akoneni. PDP wali PDP wali PDP wali mayangikwa zuko mayankhano ndi mphamvu kumene kumuzonetsa kuti mwachilandira chinthuchi. Ife angotipatsa kwa 2 minutes eti ndiye inuyo achinyamata mayangikos ndikufuna ndingokulimbikisani ife tilankhulira awiri.
Mayang'ikosi ndofuna ndikulimbikiseni kuti mukaona kuti chipani chathuchi pakunenedwa mawu onena kuti kulimbikira ntchito. Mawu amene wakulimbikira ntchito akuyimira ifeyo achinyamata ndi amene timalimbikira ntchito zimene zikutukula dziko lathu. Ndiye chipani chathu cha PDP chili ndi fundo zofuna kutukula achinyamata m'Malawi muno. Mundikhululukira bwana President, sinakupatseni ulemu koma ulemu wanu chifukwa ndimakutenga lenuyo ngati zingalume phula mtenga. Bwana President sabwerera mbuyo, amapita chitsogolo nthawi zonse, amatilimbikitsa ndipo akufuna kuti ife achinyamata tipite patsogolo, tikhale anthu olimbikira ntchito zimene tikugwirazo tizilimbikire. Mulungu amadalitsa kakang'ono kamene uli nako zikomo kwambiri. PDP! PDP! Aya bwana atalandirati. Asosati Masinta atalandira. Jeremiah, are you ready? Jeremiah, are you ready? One song, please. Divine. Sitingakwanitse ya. Sitingakwanitse zimenezi. Chabwino. Manja Jeremiah, manja. Tukulu! Kumagwadi wali. Uyana Jeremiah kuti sinasi sitikwanitsa yayi. Malingana ndi nthawi. Asimayi dikirani.
by public demand kuchokera kwa bwana akunena kuti atsogoleri azima itabwera ndi kutsogola kuno Mungu apereka moni Mai Chawinga, Mungu apereka moni ku mtundu wonse umene wasonkhana malo ano. Aombereni manja Maya aombereni manja wali Amaya akubwera Mai angopereka moni 2 minutes akubwera Mai wanga kutsapereka moni kwa bwana. Pamene azima yakupereka moni Central Region Mai Gloria Chawinga ndamene akwera kale pasanjapo ku North Region tili ndi Mai Chikukula amene waso ali nafe pompano. PDP wali Anankhumwa wali Chigawo chakumwera zina langa ndine Alice Rita. PDP wali. Anankhumwa wali. Apresentatu wali. Mai Merese Sani. Director wa Mai Shire River Sanje. PDP wali. Ine ndine Kathleen Gondwe ndachokera Kalonga ndine chair lede wa Mai wa Palijon. PDP wali. Tili kukaya. Tutu wakajule waka chipani ichi jule waka. Jule waka. Kasepano jule waka. Dr. Kondwa Nangumwa. Jule waka. Joyce Chikukula. Director wa Mai kuchigawo cha Kumpoto. No benefit. Kunyadira kumeneko. Akuti cannot do. No benefit. Madareka zama ya meneo. Marijoni wonse. wali.
kuti anankhumwa achiomba nkhanga cha dziko lino 2025 ulemu mayanga amene mukhale first lady 2025 as secretary general komanso organizing publicity matrustees nonse komanso iwala agogo anga bwana ndakanika kuti ningosika osakuthokozani inuyo bwana zandivuta bwana ndikuthokozeni chifukwa chakuti inuyo munatiuza kuti uje launch ndipangira pano pa Sento Licho ndipo tinali chinthu chopambana kuti ife tisagona azimayi anu usiku ndi usana tiyende kuti azimayi anu awo apezeke ali pamenepo azimayi amene aja ine nkapanda kuwathokoza bwana mawu azandikanira ntchito chachiwiri bwana sinipitirira kwambiri chachiwiri bwana Salu nditumeni bwana Salu ndiyo kongola kwambiri ndeyavuta sininagone bwana Salu zambiri ndilibe ndinu mwana wolimba mtima ndipo simunachione chinthu choti pamene mwakhala papa simunalakwise anakutumani kuti kayambeni chipani lero mwayamba chipani chifukwa chokutumani anthu aja kuti pipi kuja amene ankakukondani ndi awali apa mwana anthu awa ndamene amakukondani ku DPP ataona kuti inu mwachoka mwayambisa PDP akusatani bwana chifundo mumachita chija pitirizani ziko amenewo anali atsogoleri amayi mayi Chawinga wali aliyesa wali kumeneko nthawi ino bwana ndi apempe a national organizing secretary mayi Best Chilambo akupatseni mawu awiri m'manja mwa mayi organizing secretary mayi Best Chilambo. PDP wali PDP wali Kumpota wali Kumwera wali Pakati wali Kuvuma wali Sikolosa la Malawi Dr. Kondwa Nanguma ndikumva ukukokha uku ndufuna ndive apa Dr. Kondwa Nanguma ndikuva azimayi okha ndufuna besi Dr. Kondwa Nanguma chomba nkhanga chazikolosera Malawi ulemu wanu a president athu timakunyadirana president athu Presidenti wa mtima wa bwino Presidenti wosichepesa Presidenti woyendera mapatient ngakhale m'manyumba mwawo ule mwana mayi athu our first lady ule mwana mayi timakukondana mayi timakunyadirani timaziwa tili ndi makolo athu ulemu wanu bwana secretary general ulemu tichi ulemu ka publicity secretary ulemu ma trustees ose koma mosayiwala gogo anga amene mwayimira gogo Sabango komanso gogo muli pano ndi magogo anga ose 21 amene muli malo ano ulemu wanu magogo bwana ulemu ndipeleke kwa RG ma district governor maringana ine ndi utindo wanga wa national organizing secretary chipanda ma district governor chipanda ma constituency governor chipanda ma regional governor chipani paribe anthu amenewa sagona tulo bwana kuyenda muzi pa muzi kupanga ma structures
bwana chipani chathu ichi anthu amachiona mbotolo koma mmotolo sichinalowemo chinangoti kugwa ndi kukuliratu nthawi yomwe. PDP wali bwana ndati ndikuwuzeni pa history ya Malawi amene amapanga launch chipani chawo Malawi muno ground iyi amaithawa amapita mutima ground tamasukulu koma bwana inuyo chipani ichi chayambidwa ndi myezi 3 sinakwane koma muone kuti inu masintha yazaza. Bwana mulinde ananu ali kumbuyo kwanuko district governor anu bwana constituency governor anu bwana regional governor anu bwana ananu trustees alapa bwana akuzipereka kwa nthundu ndipo alumbira kuti 2025 boma. Ananu bwana ama university awa amafuna lera abwere mochuruka koma chifukwa chakuti programu yake inapangidwa paka nthawi kochepa ndi chifukwa chake mkuwaona chonchi ndiyene ndikufuna muwaone bwana kuti ananu alipo mpano university ilipopa mulipoti ati munthu ukaponya mtundawu kukaponya voti apa ngope yooneka bwinoyi 2025 wovotera ndi chani kodi Dr. Kondwani Nankhumwa. Bwana ndi mawu amenewa ndisachuluse gagamdiwa zambiri zalankhulidwa kale ine ndizapanga wanga msonkhano zikomo bwana ulemu wanu zikomo tukulu aliyesema mamamani wali huko kunali kulankula kwa organizing secretary My Best Chilambo bwana ntawino kundikomele kwaimiritsa a secretary general achipani chimene chichokondeka amene atuonetsesa marginal governors komanso ndi omwe amene akuimitsani bwana Bambo Simeon Pili zikomo kwambiri a secretary general wali PDP wali PDP wali Dr. Kondwani Nankhumwa Dr. Kondwani Nankhumwa kumpoto wali pakati kumwera ulemu bwana president Dr. Kondwani Nankhumwa komanso ndipereke ulemu kwa first lady honorable Gertrude Nankhumwa ndikuperekanso ulemu kwa trustees wonse achipani cha PDP chipani chokoma ndikuperekanso ulemu kwa atiye Tsabango komanso ndi mafumu nonse amene mwabwera pano ndikuperekanso ulemu kwa regional governor wonse achipani cha PDP komanso district governor wonse mulandire ulemu wanu ndi tonse supporters ya PDP. PDP wali bwana president anthu abwera pano akudzathira umboni kuyambira kwa chipani cha PDP ndipo bwana president chipani cha PDP sitinangodzuka kukhala ndi maganizo oyambisa chipani iyayi koma panali zifukwa. Bwana president ngati inuyo munthu amene mmamvetsera kumwamba komanso munthu amene malemu Bingu wa Mutharika anakuphunzitsani kayendetsedwe ka dziko munakhala olimba mtima mpakana malemu Bingu wa Mutharika anakuphunzitsani chilichonse amene dziko limayendera koma chifukwa munali mukupitiriza sukulu ya ukachenjede adakupemphani kuti ayi ndapempha chimwene anga angotsogolerako zaka zochepazi bwana simunawilingule inu munapereka mpata umenewu. Bwana president achimwene awo atamba kuyendetsa dzikoli muchipani cha
DPP panali zovuta zambiri. Anakupemphani malemu Bingu Mutharika thandizire waphunzitse Chichewa kuti adzilankhula pa msonkhano. PDP wali ndipo Honorable Nankhumwa sananyinyirika anaphunzitsa Chichewa ndipo amayankhula chochoka pa msonkhano eti. Sabana iwo analonjeza okha kuti ineyo ndikangomaliza temu yanga Honorable Nankhumwa mukhala president. President umene umeneka kubwera 2024 koma chifukwa cha kusintha chakulatidwa bomba nchifaka kubwera pa 2025. Ndipo mpikisano wofuna president ku DPP unayambika koma Dr. Nankhumwa amakhala patsogolo nthawi zonse. Sabato anyamata ozungulira akulu aja, anyamata osokoneza aja anamba kuchinga. Iyayi uyu asakhale anakatenga akuti wakuli Reserve Bank tiye nayeni uyu anathamanga naye aona kuti sakufika apo pa Nankhumwa adamutaya. Anakatenganso wina akuti loya kummawa uku akuti wadzera kummawa athamanga taya kuthamanga uku ndi uku zinavuta ona kuti Nankhumwa ali patsogolo. Kenaka kuti iyayi tipite ku Central Region tikatenge mwana wa Malemu Gadama uku chifukwa ku Central Region kuli Simeon akulimbikira kwambiri kampeni kumeneko. Tisokoneze Central Region Nankhumwa asakadutse convention anayesetsa zinakanika. Ndipo panopa tukamba pano anapenga misala. PDP wali PDP wali pachifukwa chimenecho bwana anthu anayesetsa kuchingani inu munayesetsa kulimbalimba koma chifukwa cha masomphenya anu munena kuti ineyo I think enough is enough ndizisiya zinthu izi. Ndipo mutazisiya pamene munakhala maganizo kuti atiye tiyambe chipani chathu. Koma chifukwa dziko la Malawi lidabaka kale chiganizo choti president wa 2025 ndi Dr. Nankhumwa. Chifukwa mukuona unyinji wa anthu umene uli pano bwana. Bwana ndikanalankhula zambiri koma chifukwa cha nthawi anthu achoka kutala bwe nthawi yabwino. Chipani chathu cha PDP chilinda ma regional governors 7. Bwana ningokupemphani kuti mwaone ndayimiriritse ma regional governor bana ma regional governor athu fiyani kutsogolo perekani moni amenewo ndi a regional governor akulekisho amenewa akuchire Valley a Central Region a Eastern komanso Northern Region amenewo a Southern Region amenewo Anyika Region. Bwana Central Region panopa ndi home yanu. Komanso bwana president ndikuuzeni pano kuti Young Eagles simuzaona kuyambitsa chipolowe kulikonse umene tikupanga msonkhano. Bwana ndikutsimikizireni pano Young Eagles simuzaona kutenga zikwanje kukhapa zawo pa msonkhano. Komanso bwana ndikutsimikizireni pano simuzaona Young Eagles akuvala zinyawu kuti azikasokoneza misonkhano ya anthu ena. Chipani cha PDP ndi chipani cha mtendere. Chipani cha DPP chipani chomvetsera zofuna za anthu. Chipani cha PDP ni chipani chofuna mgwirizano. Komanso cholinga chathu ndikukhala chakudya chokwanira. Komanso anthu akhale kugwira ntchito molimbika. Bwana popeza nthawi yapita koma ndikuthokoza kwambiri chifukwa tsiku la lero taonjezera peji ina mu mbiri ya history
PDP wali kuntunda ukoko PDP wali PDP wali PDP wali Masinta wali Masinta wali Lilongwe wali Lilongwe wali kunjaku kwada komano kubwera pano sinangobwera mafuna ndifike pano ndizaying'alule nding'alule Ndangofunsa tu kamudzi kokhaete ndafunsa kuti nding'alule zowalirana zowalirana zuwali ndiwalire
Wezi undwalire naweso undwalire ukapo isheko. Como ndipeleke ulemu kuyambira ticheza pano eti ulemu kwa Honorable Gertrude Nankumwa, amayi ako nyumba ulemu wanu. Mundilole ndipelekeso ulemu kwa inu Honorable Laina Tambala, MP ako Mulanje North ndi Bambo Tambala ulemu wanu. Ulemu ndipeleke kwa omwe mwayimira a Senior Chief Sabango ulemu wanu, komanso mafumu onse omwe mwalemekeza msonkhano uno mulandire ulemu wanu. Ulemu ndipeleke kwa a Secretary General achipani chimenechi Honorable Simeon Phiri ulemu wanu, pamodzi ndi mamemba onse ama trustees ulemu wanu. Ulemu kwa inu a Regional Governor achigawo chino Bambo Chagaga ulemu wanu, ndi komiti yonse ya region ulemu wanu, ma regional governors mzigawo zonse 7 ulemu wanu, ma regional chairlady ulemu wanu, ma regional director of youth ulemu wanu, koposaposa a regional director of youth chigawo chino chapakati Bambo Kamwaza Bungwe ulemu wanu, Mai Gloria Chawinga ndi azimayi onse uko ulemu wanu. Ulemu kwa abusa amatike mwatipempherera ulemu wanu. Ulemu ndipeleke kwa ma Young Eagles ulemu wanu, otoka ma college komanso azimayi ulemu wanu, azibambo ulemu wanu, chifukwa cha nthawi ulemu amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana moni nonse. Muli bwanji? Ineyo ndili bwino kwambiri. Toyambirira ndimafuna ndithokoze Mulungu mwini moyo, chauta na malenga, chifukwa cha zazikulu komanso zodabwitsa zochuluka zomwe watichitira kuchitira chipani chimene cha PDP. Omwe mukutsatira chipanichi chinalembetsedwa pa 26 April chaka chinochi. Pangopita mwezi wa May, mu May tinayi ndi press conference ku Blantyre. Lero pa 9 June tipange msonkhano wathu woyamba, ndiye msonkhano tinati tipangire kuno ku Lilongwe. Ndiye chifukwa choti ine ndimachokera kumwera, panali a Thomas Didimo ena ake amakayika kuti akoti mukapita ku Lilongwe anthu akabwera. Bwanji muyambire ku Blantyre. Zikoma amati bwanji muyambire ku Blantyre. Ndeti nanena kuti ya ineyo ndimapita komwe anthu okayika komweko ndipo zimakaenda. Lero umboni ndi chinantindi cha anthu mwasonkhana pano. Ndiye mmene yasonkhanira na Lilongwe lero.
tikapita ku Blantyre kukakhala chigumula, kukakhala tsunami. Ulendo wanga wa mundale, ulendo wanga wa mundale nauyamba chaka cha 2008. Ndili kamwana kakang'ono. Napikisana nawo 2009 pa mpando wa MP wa Mulanje Central Constituency. Mbiri yanga kumeneko akumulanje ngati alipo. Mbiri yanga PDP wali. PDP wali. Mbiri yanga ndio ndi magwesa akulu okhawo. PDP wali. PDP wali. Ndieno chaka cha 2025 wina aliyese mwali wachikulire kuposa ine akazaima pa chisankho cha president Basop Asamale. Amene wapita. Mark my words. Today ndi magwesa akulu okhawo. Tamvana eti ndiye nditalowa ndale kugwira ntchito ndi abingu, nakhala maudindo osiyanasiyana. Anandisankha maunduna, kenako tinachoka mboma, tinabwereranso, nagwira ntchito ndi apita Mutharika. Ndiyeno chomwe chinachitika nchonena kuti mene aMutharika amakamaliza mpando wawo matemu awo awiri, ine ndinaonesa chidwi kuti ayi pachoka nzako pali malo. Inenso ndikakhale pati pamene popo. Ndiye ndinanena kuti ndikayima nawo ku convention, ndikapikisana nawo ku convention. Panachitika zinthu zambiri zosiyanasiyana chifukwa cha anthu ena amafuna kuti Nankhumwa asakafike nawo ku convention, chifukwa amadziwa kuti Nankhumwa akapita ku convention iko akawina. Tikumvana eti zambiri zinachitika mpaka mapeto wake munamva kuti mwezi wa January chaka chino anatichotsa mchipani ine ndi anzanga ochuluka. Anatichotsa mchipani, tinayamba kufunsa anthu maganizo osiyanasiyana. Ena ananena kuti ayi mukayambe chipani, ena anati ayi mujoine zipani zina, ena anati ayi mungokhala musapange ndale. PDP wali. PDP wali. Ndiye titakhala pansi kuunika maganizo aja. Anthu ochuluka ndomwe amanena kuti mupite kwa registrar general, registrar of political parties, mungoyambitsa chipani. Ndi chifukwa chake tinayambitsa chipani chimenechi. Ulendo oyambitsa chipani tinawuyamba pa 17 January 2024. Taenda nawo paka certificate amatipasa pa 26 April 2024. Mukaona mbiri ya zipani, chipani cha ndale salembesa myezi 3 ya. Kumakhala zaka 2 years anthu akuthamanga kulembesa chipani. Koma ife tinatenga myezi 3. Ndifake ndionana kuti si mphamvu zathu koma ndi mphamvu ya Mulungu. Ndifika chake tikuti Mulungu timuthokoze kwambiri. Choncho lero pa 9 June pamene tikupanga msonkhano oyambirira, misonkhano ina tikapanga mzigawo zonse 7.
tikachoka pano tipita ku Blantyre, kenako ku Shire Valley, ku Eastern Region, tipita mpaka ku Lake Shore Region, ku Nyika tipita tikapanga msonkhano, ku Mzuzu tipita tikapanga msonkhano. PDP wali, PDP wali. Komano kumapeto kwake chifukwa chipani chimene chilibe National Governing Council tikuyeneka tipite ku convention. Tikuyeneka tipite ku convention komwe tikasankhe atsogoleri a chipanichi. Anthu onse omweno mwaona omwe ndi aonetse pano, omwe ndi alengeze pano, ndi matrustee chabe alipo anthu 11. Matrustee also akugwirizira mipando, angogwirizira. Ndiye mwezi wa September chaka chino tikupita ku convention. Mwezi wa September tikupita ku convention. All positions are up for grabs, including the position of the president of the party. Ndiye tipemphe wina aliyense, maka inu achinyamata, maka inu azimayi, PDP wali, maka inu azimayi, achinyamata, akalengeza Secretary General nthawi yotenga mafomu okapikisana ku convention, pitani mukatenge mafomu mukapikisana ku convention. Muyende dziko lonse, mupange makampeni kwa madelegates achipanichi kuti akakusankheni, chifukwa ife chitango chiyambisa ngati atsogoleri. Koma tikudziwa kuti pali anthu ena mkatimo, pali anthu ena m'Malawi muno omweno amafunisisa kuti ineyo lunthalanga ngati wachinyamata, ineyo lunthalanga ngati mzimayi, ndimafuna kuti nditakhala publicity secretary, ndimafuna nditakhala vice president wa chipani, ndimafuna nditakhala president wa chipani, ndimafuna nditakhala secretary general wa chipani. Anthu amene obwerani ku chipani cha PDP muzatenge maudindo ameneyo. Nthawi yongoloweza anthu kuti udindo wakuti amatenga ndi akuti, udindo wakuti amatenga ndi akuti, nthawi yake sino, nthawi imene inatha kale. Muimbabe. PDP wali. Ndiye mundilole ndithokoze anthu omwe anazipereka kuti ife tikhale ma trustees achipanichi. Omwe anazipereka kuyenda usiku ndi usana, kuzungulira Malawi, kulembesa chipanichi. Ndikufuna ndikuthokozeni kwambiri. Ndipo mundilole ndikuyimiseni malo ano. Anthu ena omwe palibe ndinguwatchula mayina, koma kupatula ma regional governor, ma district governor, pali ma trustees omwe anazipereka. Ndiyambe
ndi Honorable Simeon Phiri. Tabwerani. PDP wali. PDP wali. Awa ndi Honorable Simeon Phiri. Kwao ndi kukasungu. Anathamanga kwambiri ndipo ndio mwali panopa Secretary General wongugwirizira wa chipanichi. Ndikuthokozeni kwambiri bwana Simeon Phiri, kakhaleni. Mundilolenso ndithokoze a National Organizing Secretary Honorable Bese Chilambo. Honorable Bese Chilambo amachokera ku Rumpi. Amenewa ndi omweno akugwirizira mpando wa National Organizing Secretary. Tikuthokozeni munazipereka, tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri, kakhaleni. Ndiye tili ndi Honorable Amos Mwenye. Honorable Amos Mwenye ndiye Treasurer General, msungichuma wankulu wa chipanichi, amachokera ku Mangochi. Ulemu wanu tikuthokozeni kwambiri. Komanso tili ndi Honorable Dina Solomon. Mai Solomon ndi Director of Logistics owanyadira mati mai nkulu. Tikuthokozeni fado zipereka, tikuthokozeni kuti mundazipereka kuti chipani chikhalepo. Iwo ndi akuzomba, zikomo kwambiri. Mundilole ndipereke ndikire introduce mneneri wa chipanichi, Public Secretary ochiyankhulira, amenewo ndi Honorable Rhodes Nsonkho. Honorable Nsonkho ndi ochokera kuzomba, amenewa ndemwe akuyankhulira chipanichi panopa. Zikomo kwambiri chifukwa chozipereka. Komanso tili ndi Honorable Otria Jere, panopa palibe, analipo amene ndi a protocol, komano achoka athamangira ntchito zina. Thokoze kwambiri. Komanso Honorable Kate Nkandawire nawonso anadzipereka mbali ya social service, tiapatse ulemu. Ndikuyankhula izi pofuna kuyamika, pofuna kuthokoza pa ntchito zawo. Popita chitsogolo, funso ndikumati chipani cha PDP ndi chimenechi. Mdziko muno muli zipani zambiri. Kodi PDP yabwera kuzatani? Kodi PDP yabwera kuzatani? Tili ndi mfundo zomwe tikufuna tikonze Malawi muno. Anthu ayankhula zinthu zambiri. Anthu ayankhula mavuto omwe Amalawi akumana nawo tsiku ndi tsiku. Anthu ayankhula mavuto anjala mdziko muno. Anthu ayankhula mavuto akukwera kwa zinthu mdziko muno. Anthu ayankhula zinthu zosiyana-siyana, kukwera kwa fees mdziko muno. Anthu ayankhula zinthu anthu ayankhula zinthu zambiri za mavuto omwe ali mdziko muno. Komano kuti muonesese nthawi zambiri timangoyankhula koma osapereka ma solution. Inde ndizona katundu wakwera, ndizona anthu akuvutika, ndizona ali anthu panjala. Kodi ngati inu chipani, ngati nzipani mdziko muno muzapanga chani? Ndiye PDP yabwera ndi mayankho amene owo poyambirira mafuna nene chonchi. Tikufuna kuzalimbikitsa chitukuko cha madera akumidzi. Integrated rural development. Integrated rural development. Chifukwa ndidikireni, chifukwa madera ambiri akumudzi, inde mu mtauni muli umphawi, koma umphawi omwe uli kumidzi amayi ndi abambo ndi umphawi waukulu kwambiri.
tikapita ku midzi anthu akutha kumakhala 3 days 4 days osadya. Nkhani ndionena kuti tidzapange chani, tidzachita chani ifeyo kuti madera akumidzi kuphatikizapo antown mukhale chakudya chokwanira. Ndi chifukwa chake pa nsalu yathu, pa mfundo zathu, pali nkhani tatsogoza nkhani ya chakudya chokwanira. Zikomo kwambiri. Komanso kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira, nkhani yayikulu ndi nkhani yonena kuti adimakija ibwererenso. Adimaki yomwe anayitseka ija ibwererenso. Inu omwe mumakhala madera akumidzi mumadziwa kuti no madera amwe muli madepo osiyanasiyana adimaki omwe anasiya nthawi imene jakamuzi kwa madera aja misika ija inatsekedwa. Anayitseka chifukwa chani? Anayitseka pa chifukwa chake inachotina kuti anthu ambiri omwe akulamula panopa ndi madobadoba amafuna kuti no chimanga azigulisa iwowo kwa amalawi pa mtengo odula. Ndiye tikunena kuti chipani cha PDP chidzakonzanso ntchito za adimaki, chidzasegulanso ma adimaki. Kale bungwe la adimaki limakhala nkhani ndi minda yake ndikumalimba kumene kuja ndikumagulisa. Anthu akumidzi akalima amakagulisanso ku adimaki, nthawi ya njala amakagula ku adimaki konkuti. Ndiye nkhani ya chakudya chokwanira ikuyambira ku adimakiko. Komanso pali maofesi ambiri azamalimidwe amati ma EPS ambiri anatsekedwa, kulibe anthu kumene kuja. Ife tifuna tizakonza amene aja tizasegule, cholinga chonena kuti azilangizi omwe amagwira kumene kuja azipita anthu omwe amagwira ntchito ma EPS ngati azilangizi azipita azikaphunzitsa anthu, akatero apezako ntchito kumasamalira mabanja awo. Ndimayankhula tsiku lina PDP wali ndimayankhula tsiku lina ndi ophunzira omwe anamaliza maphunziro awo ku Bunda College of Agriculture Tuluwana. PDP wali amanidandala manena kuti vuto ndolena kuti chifukwa chonena kuti boma silikuika chidwi pa nkhani za malimidwe, ana aja akamaliza maskulu akumakhala ku nyumba. Ndiye chifukwa chonena kuti no PDP wali ndiye chifukwa chonena kuti anthu achangokhala ku nyumba palibe chochitika. Ifeyo tikatenga boma 2025 onse aja omwe anaphunzira ntchito za ulangizi azalembedwa ntchito. Komanso nkhani ya ulimi wothirira ikufunika kuti tizayiunike bwino, kuti no ulimi wothirira uyambire kumudzi osati ma large farms okha yayi. Komano ngakhale minda ing'ono alimi amadimba apasidwe fetereza, alimi amadimba apasidwe mbewu kuti akatani akalime mdziko muno mukhale chokwanira.
walekana pamenepo ndi nkhani ya ulimi othirira muli makamba mdziko muno zipangizo zothiririra kaya ndi ma water pump ndi odula kwambiri tizapanga zonena kuti noti zasise misonkho yomwe anthu amagulira zipangizo zimene zija komanso nkhani yogulisa mbewu zosiyanasiyana ngati soya mulimi akalima soya ma cash crops mulimi akalima tea akalima coffee akalima foja akumagulisa pa mtengo ozizira tizapanga mapolisi mfundo zothandiza kuti tisinthe kagulitsidwe ka ma cash crops mdziko muno. Nkhani ina ni nkhani ya misewu makamaka misewu ya madera akumidzi alimi akumakanika kupitisa ngakhale zokolola zawo kuminda kapena kumisika chifukwa chonena kuti alibe misewu yabwino. Ndeni manena kuti anthu omwe munapita ku constituency ya Mulanje Central munaona kuli misewu yabwino yatala. Misewu imene ija ngati PDP tikufuna kuti izabwere ma constituency monse kupereka 20 kilometers ya msewu mu constituency ndiye kuti non deralo limasuka deralo litseguka. Imene ni part and parcel ya road development yomwe ndikunenayo. Ndibwere tsopano nkhani yofunika nkhani ya Chinyamata. Achinyamata ndomwe ali ambiri mdziko muno ndi azimayi koma ndi ambiri achinyamata. Tizapanga chani mbali ya achinyamata? Monga ndanena pali anthu ambiri achinyamata ambiri omweno amaliza skulu koma akungokhala. Pali ena aphunzira ntchito yomwe ya uphunzitsi. Anthu ambiri amati ipite 13 ipite 14 kaya ipite 12 amangokhala ntchito sakulembedwa. Dr. Bakiri Muluzi atatenga boma 1994 anayamba programu yolemba ntchito achinyamata ntchito ya uphunzitsi. Panali mass recruitment ya aziphunzitsi. Anthu ena amati aphunzitsi a poverty nthawi imene ijezo ifeso tifuatira chimozimozi kuti aliyense wapangidwa training uphunzitsi alembedwe ntchito nthawi yomweyo. Palibe chifukwa chonena kuti mwana timphunzitse ntchito ya uphunzitsi ndiye tisamulembe ntchito ndiye tizingophunzitsabe kumangophunzitsabe anawa tikaphunzitsa akupita kuti akupanga chani. Ichi ndi chifukwa chake umpeza kuti mwana mene kwangochera mmamawa ali kuchipinda mpaka madzulo akusowa chochita akumwa mowa mwauchidakwa zinthu zomwe sizingathandize kwenikweni. Komano chikuchititsa kuti achinyamata mundimvetse chikuchititsa kuti achinyamata asapedwe ntchito ndi chani. Chifukwa chilipo chachitika nchonena kuti maofesimu kani maofesi aboma muli anthu ambiri omwe ntchito yawo nthawi yawo kugwira ntchito inatha kalekale angokhalabe ku ofesi kuja. Malo moti alandire zawo atenge zawo azipita zaka zawo zinakwana koma kungokhalabe. Ifeyo tikangotenga boma 2025 aliyense mu nthawi yake inatha mbomamo achoke mulowe achinyamata. VTP wali ndipo pali anthu ena omwe amakhala kuti no ntchitoyo anachoka kale kwa boma limakapezanso ku nyumba ndikuwatenganso ndikuwabwezera pa ntchito ponse. Tsono mukufuna kuti munthu anapanga ritaya abwere azatenge ntchito zomwe mnyamata akanatha kuzipanga, azatenge ntchito yomwe no mnyamata atha kuyigwira bwino. Ndi chifukwa chake mdziko muno service delivery yasokonekera chifukwa anthu aja omwe tatenganso ku nyumba omwe anamaliza atopa akabwera
muofesi akungoliza mkononi. Anakumwawa nalibe makanizo iwawa yapakawo chipani komana muchosa namusa nakumwaka yapechako chipani anakumwawa nalibe makanizo yapakawo chipani komana muchosa namusa nakumwaka yapechako chipani mwana opera VDP wali! VDP wali! Ndiye pali chizolowezi chomwe chimachitika anthu ako university akamapanga graduate, ana akamapanga graduate amawuzidwa mawuwo omvetsa chisoni, koma anakewo chifukwa sakudziwa amawombera m'manja. Nding'alule? VDP wali amauzidwa kuti lero mukupanga graduate koma pitani mukayambise ma business, ndiyo amawombera m'manja. Ndiyeno yemwe akunenayo kuti mukambe ma business akuti mulembe anzano amati ndrama muitenga kuti ana VDP wali! VDP wali! Mwana wako university akupanga graduate lero alibe mpamba alibe china chilichonse mukuti akayambise business, ndalama azitenga kuti ndichifanya ndikunena kuti nthawi yakwana yoti anthu omwe zaka zawo zinatha zogwira ntchito mbomamo madipatimenti ndi aboma achokemo akayambise business iwowo. VDP wali! VDP wali! Achoke iwo akalandira pension ija akayambire business. Ife ya PDP tintenge yanyigoyo abwere akhale pa office paja azigwira ntchito. VDP wali! VDP wali! Ndiye ndisazamveso inuyo akuma university mukupanga graduate ndiye achancellor akuzana kuti apita mukayambise business ndomwawombera m'manja. VDP wali! VDP wali! Ndiye ndibwere kumbali ya ma vendors. Dziko lina lililonse kapena ndene kuti palibe dziko lomwe lingapite chitsogolo kupanda mavenda. Mavenda ndiomwe amatukula ntchito za chuma. Popanda venda palibe chuma kuyenda bwino. Komanso vuto limakhala lomwelo loti mavenda amangoyitanidwa ku State House ndikukaja nsima ndi a president akatero kwawo kwatha. PDP ikalowa mboma PDP wali mdziko muno muli thumba timvera lyapo muli thumba la ndama amati nifu ija vuto lake limakhala kuti mukaone mmene yemwe anaganiza zimene zija anati anthu omwe amapanga mabizinesi ang'ono azipindula. Opanga mabizinesi ang'ono Malawi uno si ena koma mavenda.
koma chomwe chikuchitika mukapita kumene kuja mukaona anthu akutenga ngongole si mavenda iya mupeza nduna za boma zikutenga ngongole atsogoleri a ndale akutenga ngongole ma MP akutenga ngongole anthu ogwira ntchito mboma akutenga ngongole kunisi posachedwa pa ndinaona mu newspaper kunena kuti boma lavomera kuti anthu ogwira ntchito ku State House azikatenga ngongole kunisi PDP wali ndiyeno nafuna muganize chonchi kuti akuluakulu aja akamatenga kamagawana ndalama zija munthu mmodzi akutenga 80 million 80 million imene kuilowesa musika wakawale mavenda ambiri apindula 80 million imene kuilowesa ku free market kuja mavenda apindula kuilowesa ku Mchesi mavenda apindula kuilowesa ku Zorozoro mavenda apindula ku Planter Market mavenda apindula koma ndalama yambirimbiri akutenga munthu mmodzi ndichifukwa kunena kuti PDP ikabwera cholinga chake ndikuzasamalira mavendors izasamalira bwanji thumba lija lizakhala lawo ndalama zijaza ngongola okha wapa ntchito yemwe nakugwira ntchito kandi mboma azikatenga ngongole komwe agwira ntchitoko tikumvana iti yemwe akugwira ntchito kaya mboma limuvomereze kupita ku banki akangongole ndalama koma kuti tizipondereza mavenda wapondereza nthawi yayitali ndi chifukwa chake tikuzakhazikitsa bungwe lapadera tikuzakhazikitsa National Association ya mavenda yomwe izakhala ndi chairman wake pa national level pa region pazakhala committee ya mavenda musika wina uliwonse muzakhala committee ya mavenda yovomerezeka ndi office yake PDP wali ndiye ndikupempheni ndikuchenjezeni inu nduna za boma ma MP ma CEO ma PS omwe makatenga ngongole kunifi kuti your time is over nthawi yanu yatha tisire mavendawa kuti ndalama zija atenge iwo azigwiritsa ntchito PDP wali ndibwere ku mfundo yokhudza amayi kodi amayi tizapanga chani ine ndi munthu mmodzi yemwe ndinaleredwa ndi mzimayi single mother ndikudziwa chiphicho chomwe chimakhalapo kwa mzimayi yemwe alibe mwamuna ndikudziwa chiphicho chomwe chimakhalapo kwa mzimayi yemwe ndi mzimayi wamasiye ndikudziwa chiphicho chomwe chimakhalapo kwa mzimayi yemwe sanaphunzire alibe china chilichonse anthu amene aja akuvutika koma anthu amene titatenga bwino kuwasamalira atha kuthandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko lino pa chuma cha dziko lino ndikupaseni chitsanzo azimayiwa nthawi zabe timangokamba women empowerment koma vuto lake timaphatikiza azimayi aja ngati onse ndi ofanana azimayi aja sofanana iyayi chifukwa alipo ena onena kuti ndi kusukulu komwe sanapite ntchito yawo ni maganyu amene aja ndifuna tisayike mu kategori yawo kuti nawo tiwathandizidwe kumbali yawo pali azimayi ena omwe anapita ku skulu PDP wali ena anapita ku skulu koma akuvutika nditi zapanga categorize kunena kuti pali azimayi ena ntchito yawo
kapena business zao ndi zing'ono kugulitsa tomato, kanyenya, akina anyezi, zigege, amene aja tisapanga group imodzi. Ndi pali azimayi ena a medium scale omweno ena timati a cross border, amapita pa Zambia kukatenga katundu, amapita ku Tanzania kukatenga katundu, ena apita ku South Africa, amene ajasunga aphatikize ndi mzimayi ogulitsa tomato iyayi. Nawo Jason akuoneka kandi kategori yayo yoti athandizidwe. Pali ena large scale a manufacturing amene a Jason ndofuna kuti noti zaike kategori yawo. Koma kuti zitheke zimene zimafunika capacity building and training, azathandizidwe kuphunzitsidwa kuti business imapanga bwanji, azayikidwe timagulu tosiyana-siyana kuti noti tizatumikire bwino. Komanso pali azimayi ambiri omwe panopa anapanga timabunga amati mabanki nkhonde. Mdziko muno muli mabanki nkhonde ambirimbiri, komano akukanika kutukuka chifukwa alibe capital. Ife ngati a PDP tayamba kulemba mukaundula mabanki nkhonde onse, ndicho linga chonena kuti amene aja tizizapasa ndalama ka seed money kakuika pene paja gulu la anthu 30 kuwapasa kandi 1.2 million, akongozana pompaja ndikumangongozana ma 10% interest. Bwinobwino ndizotheka, tamvana iti. So ma village bank konzekani facho nina kuti no mukhala mukaundula posachedwa apa kuti muzathandizidwe kugwiritsa ntchito boma komanso mabanki omwe tikukambirana nawo ngati chipani cha PDP. Komanso amayi apasidwe maudindo makamaka kundale tikufuna azimayi inde pali gender law yomwe ilipo imakamba za 40-60%, koma tikufuna tiyambe ifeyo ndi chipani cha PDP kuti no tionese kuti ku National Governing Council kwathu pakhale azimayi ambiri. Ichi ndifake ndi kulengeza siku la lero kuti no chipani chisakhala ndi ma vice president awiri, first vice president ndi second vice president. Taika deliberate policy kunena kuti mpando wa vice president wa chipani uzapite kwa mzimayi. Ndicho linga chopereka mphamvu kwa azimayi kupanga nawo zinthu zosiyana-siyana komanso kuthandiza nawo pa chitukuko cha dziko lino. Ndikukamba za mzimayi kwachonena kuti mzimayi ndiyemwe amavutika. Tikakamba nkhani ya madzi abwino akumwa, anthu kuti amwe madzi abwino amadalira mzimayi, koma azimayi ambiri akuyenda mtunda otali kukatunga madzi abwino akumwa, kupita ku chipatala komanso ngakhale kupita ku zigayo. Nkhani ina ndi ya social cash transfer mtukula pa khomo. Boma la Malawi mogwirizana ndi mabungwe kunabwera programu ya mtukula pa khomo. Mabungwe kupereka ndalama zambirimbiri, a World Bank kupereka ndalama zambirimbiri. Kwa programu ichatifuna tizayisinthe chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti omwe akupindulawo somwe akaneneka kupindula mwambiri moya. Anthu kuti alembane mtukula pa khomo, akulembana pa chinzake, akulembana pa zibwenzi zawo, PDP wali ikupita tukula pa khomo kwa anthu ena osayenera omwe machokera ku Blantyre. Muzaone siku loti alandira mtukula pa khomo, anthu alandira siku limenelo, muzaona pakamba mabodoso akazaza, pakamba mabodoso amazaza pa alandira ndi anthu afuna kangomwera mowa. Ndiyeno corruption yomwe ili mutukula pa khomo, komanso tikudziwa kuti pali anthu ena omwe amalemba za mtukula pa khomo, amamulemba munthu kuti ndikulemba ukalandira undigawireko inenso ndije nawo. Zinthu ngati zimene zija
tikuti ifeyo tizazithetsa pamene ndikupita kumapeto maofesi aboma mdziko muno tikulakwisa chinthu chimodzi choti nakuti maofesi aboma akukhala malo amodzi okhaokha kati kachosa ku Blantyre akubwera ku Lilongwe kuchosa ku Zomba akubwera ku Lilongwe komano zikupangisa kuti no marigion ena azifa ndefe tizanena kuti madepartment ena aboma tizatumizaso mzigawo zosiyana-siyana tiyelekeze kutenga PDP wali tiyelekeze kutenga bungwe la National Roads Authority ndiukalisiya kunzuzu kuti headquarters ndi kuno kunzuzu kamena kumpoto kuzatha Mr. yoipa ai kutenga Adimark ndikuisiya kaya kwina kwake kaya ndikuzomba kaya ndikutenga immigration ndikuisiya kwina kwake kwabwino ndikutenga ina department ina lo office ya nduna imene ikakhale kunkhotakota kaya ikakhale kunchinji kumene kuja kukapita maoffice amene aja tikagawana bwinobwino maoffice wa mdziko muno ndiye kuti chitukuko chipita patsogolo chifukwa office yaboma ikakhala kudera anthu akuderako amatha kupanga business ndi office imeneyi amatha kumakaperekera zinthu zosiyana-siyana ku office kuti ndiye zonse zisankhala malo amodzi yayi koma tizitenge zipite malo osiyana-siyana pali zinthu zambiri nkhani ngati ya mipingo imene ndiyinena ndiyikamba nayikambanso kunena kuti tizayika polisi yonena kuti as long as PDP is ruling mdziko muno simudzakhala tchalichi cha udzu mdziko muno simudzakhala mzikiti wa udzu chifukwa tu anthu akuvutika Sunday linaliro mapepa Sunday kusonkha ndrama yosakwanira kusonkha ndrama yosakwanira nthawi yakwana kuti ngati dziko lopa Yehova ndona kumbe boma litengepo kanthu popanga matchalichi abwino boma litengepo kanthu lichitepo kanthu popanga mizikiti yabwino mdziko muno koma tizapanga bwanji tizafotokoza tili ndi mfundo zambiri zokhuza umoyo maphunziro koma nkhani yayikulu ndonena kuti ifeyo a PDP tabwera kudzakhala ifeyo a PDP tikufuna kuti dziko lino likhale lozidalira ifeyo dziko lino tikufuna kuti ndalama zisakhale ndi anthu ochepa matumba mwawo iyayi ndalama zibwerere kwa inu ake amalawi ifeyo a PDP tikufuna kuti ntchito zosamalira anthu zipite kutsogolo ena akhuza kunena kuti zomwe yankhula mukukondera azimayi ndi achinyamata sitikulakwisa chifukwa chani chifukwa maofesimu ngati azimayi kapena achinyamata kanakhala patsogolo sibwezi shuga lokwera mtengo mdziko sibwezi soko ali okwera mtengo mdziko sibwezi mafuta ophikira tikanatsogoza achinyamata ndi azimayi sibwezi peja zilizokwera mtengo mdziko muno PDP wali tikunena kuti mdziko muno cherekezi ngati ku immigration kukanakhala utsogoleri wa chinyamata kapena azimayi sibwezi mapasipoti akuvuta mdziko muno ayi PDP wali mdziko muno mukanakhala utsogoleri wa chinyamata sibwezi ndende zathu zitadzaza ndi anthu oba nkhuku kusiya mbava zikuyenda mtawuni muno ayi mdziko muno kanakati utsogoleri ndi wa chinyamata kapena azimayi sibwezi ndalama zafeterera zikupita ku butchery ayi PDP wali mdziko muno utsogoleri ukanakhala kuti ndi wa chinyamata kapena azimayi sibwezi pano alimi afoja agulisa foja wao kumakhala mwezi asanalandire ndalama zawo ayi PDP wali mdziko muno mukanakhala utsogoleri wa chizimayi kapena anyamata sibwezi pano aphunzitsi akunamiza kuti apanga promoti komwe lili libodza ayi
mdziko muno mukanakhala kuti utsogoleri wa Chinyamata sibwezi muli maunduna 21 komano ma PS ukhala 63 ino isinze kanatheka iya ayi choncho ndimalize ndikupempha achinyamata azimayi nthawi yakwana joinani PDP nthawi yakwana bwerani muzatenge maudindo mu PDP kipani cha PDP wali kipani cha PDP ndi cha wina aliyese m'Malawi muno kipani cha PDP si cha kubanja ayi kipani cha PDP is not my brother's party ayi kapena my father's party ayi this is a national party kipani cha dziko lonse achinyamata agwire ntchito mu PDP osati ntchito yomenya anthu osati ntchito nayiwala chinthu chimodzi achinyamata a PDP ntchito yawo siozipaka penti ndikumayimba pa msonkhano ayi ngati wachinyamata bwera pa msonkhano ukachena muno bwino koma osati uzipake penti ayi zimenezo sitikuvomera komanso chipani cha PDP chilimbikitsa udindo kapena ufulu wa demokrasi wina aliyese mwafuna kutenga mpando atenge muchipanimo popanda kukankhidwa ine ndinamva kuwawa chifukwa chonena kuti ndinangofuna kutenga kampando kena kake sindikufuna kuti mene ndinamvera kuwawa ine wina asiwamve chimodzimodzi ndiye kuti I'm not fair. I will not be fair. Komaliza kuti ndanali chipani cha PDP chikudzakhala ndikufuna ndilengeze lero kuti no election ina iliyonse nakusiti kukamba za chisankho cha 2025 kwaona pali ma by-election ndimafuna ndichenjeze zipani zonse kuona kuti by-election inaso ingachitike pakatipa PDP kuwina PDP ikuwina chifukwa yabwera kudzakhala ndipereke chitsanzo mwezi wa mawa kuli chisankho cha kansala ku Mangochi kuli chisankho cha kansala ku Blantyre kumene kuti kutika makandidate tikapanga kampeni makandidate alikalepo mpano ndipemphe akaliati bambo kaliati omwe ndino candidate wathu kuchiraweni wodi ku Blantyre PDP wali awakaliati ndiye akandidate athu kuchiraweni wodi ku Blantyre akupita kukawina sakupita kukapanga participate kokha koma akupita kukawina tikufunireni zabwino zonse komanso mayi Bridget Teddy kumwansa wodi ku Mangochi ndi candidate wathu kumeneko amenewa muwaone koyambirira koma mwezi wa mawa ndomwe akhale makhansala athu ku Mangochi komanso ku Blantyre ndikufune zabwino zonse zikoma kwambiri kakhaleni choncho pomalizira mundilole ndithokoze wina aliyense payekha chifukwa chokhala pano oyimba mwayimba bwino kodi a Black Missionaries alipo abwere apa ayimbe ayimbireni anthu
chifukwa anthu akufuna kumvera tsopano. Kapena pita. PDP wali. PDP wali. PDP wali. Ndika nao. Ndipake nimafuna ma black missionaries aja. Mukamaimba kumeneko ndikuzaimba nawo. Akonze nyimbo ija. Mukundimva? Alipo mpano yemwe aza kupereke inde alipo mpano yemwe aza kupereke pano pande kudula riboni ndidule riboni akukonzeka ndidule riboni kukhazikisa chipani cha People's Development Party ziko mawambiri.
Msajoge chimecho nchibwana zinzano sali kunaenda banchi. Chimecho nchibwana. Usajoge zama. Ndimaona kapena mwina aimbi. Katundu kujula afuta kukwea gharama azimai bwana yeye kuno ntiambe ani yana kuma litokoza ani amalawi ndikunena noseta sangalala ana kuma ndikuneze lero lino nditsiko ikulo chaji PDP wali mukachiona chomwe chili paima secretary general chikutanthauza kuti chipani cha PDP ndi chipani cha dziko lonse la Malawi. Chigawo china chilichonse sayika masimbo a chipanicho mpaka kuchoka kumpoto mpaka ukafika kumwera. Choncho ndibwerezenso kupemphani nonse Malawi kuti tiyeni tigwire chino chipani cha PDP kuti mfundo zichatakamba zikhale masomphenya omwe azakwaniritsidwe posachedwa apa. Tikatero ndi kuti chipani cha PDP tachikhazikitsa. Ambuye adalitse wina aliyense mwana afika pano. Ambuye adalitse Lilongwe. Ambuye adalitse Masintha. Ambuye adalitse dziko lonse la Malawi. Zikomo kwambiri. Malawi ndikunena tonse tasangalala. Lero lino sisi omweze. Lero Bwana akafina nawo
kuti chipani chimene chokondeka cha PDP chabangiro lonje. Are you ready? Say yeah. Whoa. Mokonzeka. Yeah. Mwambo umene mwaona kumapeto zikutanthauza kuti chipani chimenechi cha PDP chakhazikitsidwa. Mtsogoleri wa chipani chimenechi akondwani Nankhumwa akhazikitsa chipani chimenechi. Iwo mukulankhula kwawo alankhula zambiri ndithu zimene akuganizira kuti ngati chipani akazawasankha mu chisankho cha 2025 kukhala mtsogoleri azachita zinthu zosiyanasiyana. Akambapo nkhani ya ulimi, iwo ati azalimbikitsa ntchito za bungwe la ADMAC komanso kutukula alimi ang'onoang'ono. Pakadali pano iwo akutsika kusanja ndipo tikufuna tilankhule nawo pamene akutsika kusanja kumeneko. Akuti akufuna apite akapine nawo kumene kuli bandi. Pakadali pano ndipo akamachoka kumeneko tikhale tikuyankhulana nawo pompano. Koma mwachidule tingokamba zokuti pa msonkhano umenewu afotokoza zinthu za nkhaninkhani zimene akuyembekezera kuti azachite mu chaka cha 2025 ngati iwowa atasankha kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Ndinakambapo kuti akamba nkhani yolimbikitsa bungwe la ADMAC. Komanso anakamba kuti azaonetsetsa kuti apereka ngongole kwa achinyamata kuti achite mabizinesi osiyanasiyana. Pobwerera pa nkhani ya ulimi paja afotokozapo kuti azaonetsetsa kuti anthu onse amene anachita maphunziro aulangizi wa zaulimi alemba ntchito ndipo atumiza madera osiyanasiyana mdziko muno kuti akathe kumakaphunzitsa anthu pa ntchito zaulimi. Izi atasatero pofuna kulimbikitsa ulimi mdziko muno. Iwo anafotokozapo nkhani ya achinyamata kuti ngati atasapambana chisankho cha 2025 kukhala mtsogoleri wa dziko lino azaonetsetsa kuti anthu onse amene akugwira ntchito mboma koma anakwana zaka zopumira pa ntchito apuma pa ntchito ndipo malo onse amene anthu amagwira ntchito ayikamo achinyamata ngati mbali imodzi yopereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata m'dziko lino. Komanso kumbali ya mafenda anakamba zokuti boma lawo lizaonetsetsa kuti akhazikitsa komiti yoona za mafenda dziko lonse komanso muzigawo ndi kuwakhazikitsira ofesi zokhazikika pofuna kuonetsetsa kuti mafenda mdziko muno akupeza mwayi wa business, mwayi makamaka wa ngongole ku bungwe lija la NIF.
iwo ananenapo kuti mmene zinthu zikuchitikira mdziko muno akuona ngati sizikuchitika zoyenera kuti anthu amene akupindula ndi ngongole ya nifi si anthu oyenera kupindula ndi ngongole imeneyi. ukale wochenjera adani yako sali nawe kutali koma osati wale alipopano yemwe akupasige mulaga malio inde alipopano yemwe akupasige maso akana na kutali osati wakutitendo wako walipopona alipopana mulaga malio yemwe atakupachi mayo inde alipopano yemwe atakupachi alipopano yemwe atakupachi maso wako wakayang'ana kutali atulukira kuti nyarari wako Bwana waile sindera nkawa aisindandaula titandizane chiko ichi choka chindipitirire Mungu wanga mundipulumutse sakombeanao moyo wanga mishozi yanga ndi chimwemwe chawo kumaini sinidankawai aisindandaula tembelelo lao ni daliso wanga koma osati wewe Yesu alipopano yemwe atandipachike alikuti alipopano yemwe atandipeleke Yesu alipopano yemwe atandipachike simama kwa mbili simama kwa zikoma kwambiri olemekezeka pozaimba nafe olemekezeka Dr. Nankumwa adandoza kuti amayikonda nyimbo imeneyi kwambiri ndiye amafuna azimba nawo ndathokoza kuti ayimba nawo komanso ndithokoze Mlaka Maliro amakondanso nyimbo imeneyi kwambiri nthawi zonse ndikamayimba amafuna azayimbe nawo eti tvine eti mwakonzeka ndi Black Missionaries. Are you ready? Are you ready, Mr. Angel Fumlan? Yeah. Thank you. Peleke mpata a President Adutse. Peleka ni mpata President Adutse. Peleka ni mpata. Tiene. Peleka ni mpata a President. Wadi. Watimufuna tachigire mwana wa mtu cha wanakofalisa utenga watinde wake wa Malawi zichito zanu nizonyesa mwana wa mtu cha
wasamara ikaesa ilamulo kujiiwe kusajose nagalelo ijiani ufikira siku la lelo Today you have launched this party. Maybe can you just tell us what are some of the gaps that you have noted in other political parties that you may wish as a PDP to address in the country? As I've already explained, this party has come to transform the life of Tibetega. Akasiya mwina ndipina nikamapita aka bali sakaye. Chabuno akupanga ma interview anyway. Tidigirega Leri wa chipanichi Dr. Kondwani Nankhumwa. Ndipo pomaliza pamwambo onsewu ambuye ndikupemphera kuti wina aliyense mumuyendetse bwino, ndipo aliyense akhale muthanzi, aliyense akhale muchitetezo chanu, mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen. Development Party PDP mwambo umene umachitika pano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe. Pali zambiri zimene zachitika pa mwambo umenewu, komanso mukulankhula kwa mtsogoleri wa chipani chimene cha Kondwani Nankhumwa alankhulapo zambiri zimene chipani chawo chikukonzekera kusachita ngati chipani chitapasidwa mwayi.
katundu kutula mafuta kukwera gharama yafika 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 Anzana